we pray. Can I hear your thunderous amen? Our Father, we have come. We have come in your name to cry unto you, to come down tonight to do the incredible, the impossible, and to do the unprecedented. We are asking, Lord, that upon our lives you will do wonders in the name of Jesus Christ. We want to thank you for bringing us here. I want to thank you for making us candidates of blessings today. We know, we understand that as we have come, we shall not go back the same. Lord, we know that you will meet us at the point of our needs. And at the end of the day, your name shall be glorified. Thank you, Father, for the answer. For in Jesus' name we pray. Your amen is anemic. Again and again I say, in Jesus' name we pray. Before we approach the throne of grace, we shall read from Scripture some passages. And as we read, we take inspiration for our prayers, and by the grace of God, the Lord shall answer our prayers. In Isaiah chapter 57, chapter 56, verse 7. Isaiah chapter 56, verse 7, there the Bible says, Even them will I bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. Their burnt offerings and their sacrifices shall be accepted upon my altar. For my house shall be called an house of prayer for all people. Shout amen. As we are standing, we want to commit ourselves into God's hand and say, Lord, today I want to be blessed. Today I want to pray. Baptize me with a spiritual prayer, with a spirit of intercession and supplication. Begin to pray and commit yourself into God's hand. Your volume of prayer determines the volume of blessing. Tell the Lord, I have come not as a spectator, but as a participator. I have come to be blessed. Lord, help me to pray. Give me the fire of prayer, the unction of prayer, the anointing of prayer, the power of prayer, the fire of prayer. Father, open the heavens upon my soul tonight. I want to pray. Grant me the grace to pray and to pray aright, to pray passionately, to pray fervently. And I want to believe that you have started praying. My brother, pray. My sisters, pray. If you are just coming, join us in prayer. Don't open your eyes and be looking here and there. This is the hour of prayer. The hour of prayer is the hour of blessing. The hour of prayer is the hour of visitation. The hour of prayer is the hour of receiving from God. Tell the Lord, I have come to receive. And to receive, I have to pray. Give me the grace to pray, the fire to pray, so that I can pray aright. Call upon the name of the Lord even tonight, and the Lord shall answer us in Ele Jesus' teƒe sia name. eye Aƒetɔ atɔ na mí le Yesu be ŋkɔ me. A waɗanda suke jin wannan jawabi da harshen Hausa muna so ku je can bayan wannan Amen. Amen. First Chronicles chapter 16, from verses 34 and 35. First Chronicles chapter 16, verses 34 Orí and kafa 35. gbalẽ The gbãtɔ. Bible says, Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, Ta forever. bla Everybody tɔ̃ say vɔ his ade. mercy endureth forever. Louder, his mercy endureth forever. Kronika ƒe agbalẽ gbãtɔ ta And this is why wuiade we want to thank God for making the ta global wuiadea crusade to le open gbɔgbɔ le in kpukpui Taraba State. bla From where tɔ̃ vɔ nea bena it will mida be akpe na unto Yehowa all the countries elabe of eƒe the dɔme world. nyo eye Let's eƒe thank ameveve God for li this tegbe. privilege Mina of the míade global akpe na crusade Aƒetɔ being built from le Taraba State to America, from Taraba State to Australia, from Taraba State to Asia, from Taraba State to Africa, and from Taraba State to the whole part, every part of Nigeria. Let's thank God, God. We want to thank you. We want to bless you. We want to worship you. Open your mouth and thank the Da Lord. akpe na If you are Aƒetɔ le just yi coming, sia me. join us Da in tɔ ɖe prayer. Aƒetɔ If you are already eye dzi praying, míakafu heaven wò is ŋkɔ. attentive to your prayer. Míasubɔ Open wò your ŋkɔ. mouth, open your voice, open your Míado mouth ŋkɔ and ɖe tell the dzi. Lord, thank you, we thank you, we Gbɔɖe bless your Aƒetɔ be name. ɖe. We are not qualified, we are Aƒetɔ not worthy. míekafu wò, It is your míedo ɖe mercy dzi. that has brought this Mí global medze crusade o. to Taraba at this Ke time. We want wò to thank ameveve you na be for míele giving us this gome kpɔm le privilege to dutoƒomɔnyakaka host sia the me. global crusade Tso from where Jalengo all the parts of the world are le xexea katã connected. godoo Let's me. pray and thank Eye the ame Lord. sia And ame if le you are xexea there kɔnɛ me in la, America, thank ewɔ the Lord. ɖeka If you are kple mí there eye in ne le le Asia, thank the Lord. Amerika If you la, are there Russia in, la, in ne le le Canada, Japon, thank le the le Lord. If China you are la, there in le le Australia, if you are there in Yevudewo Japan, la, if you are there in China, if you da are akpe na there Aƒetɔ. over Ne there le in afi ma United la, Arab Emirates, da akpe na thank the Aƒetɔ. Lord. In every nation of Le Africa, let's dukɔwo thank katã God me le Afrika because duwo me the la, blessings mida of akpe the na Lord Aƒetɔ. have been released Mida this akpe na week Aƒetɔ upon us elabe so Mawu that ƒe we will not ameveve remain the same. le The dɔ power wɔm. of God that Mawu has ƒe been ameveve released ƒe to ŋusẽ le touch dɔ us wɔm. and change us Mawu ƒe and ŋusẽ transform la, us. Let's thank God ɛ, ele because dɔ of wɔm what be the ya Lord has aka asi done. mía Pray, ŋuti. pray, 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 pray. Eya ta Call mina upon the name of the míakafu Lord. Aƒetɔ, Don't be mina quiet. mía Open your mouth and ayi say, God, we Aƒetɔ thank you. ŋkɔ. God, we praise you. God, we Aƒetɔ worship you. míekafu God, we wò, exalt Aƒetɔ you. míedo We ɖe honor dzi. you. We adore you for Eye making us to míesubɔ be wò. partaker of this great Míele akpe wonders dam that nɔ you are elabe bringing míenye to pass gomekpɔla in le our time. Thank you, dutoƒomɔnyakaka sia Father. me Thank you, le Lord. míaƒe ɣeyiɣi sia me. Fofo akpe na wò, In míesubɔ, míedo Jesus' ɖe dzi. name we Le Yesu pray. ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Let your amen come forth Mina like be mina miaƒe thunder. ame ne ɖi sese ɖe abe dziɖegbe ene. Hear your amen. Mina míase miaƒe amen sese ɖe. Yes, tonight the Lord started with us. Thousands of souls gave their lives to Jesus Eye Christ. tsɔ la Father, Aƒetɔa we dze gɔme kple mí transform from eye the ame book akpe of death nanewo to the book of life. eye For the wosɔ woƒe salvation agbe of na ye souls, we want Aƒetɔ to say, Yesu God, we eye appreciate you. The ame greatest geɖewo ƒe miracle ŋkɔ in the le life tsotsom of le any viviti human ƒe is the agbalẽa me miracle of salvation. eye Men and woŋlɔ woƒe women ŋkɔ ɖe have been agbegbalẽ la me. transformed from Da death akpe to na life, Aƒetɔ from be the death we have had to wotutu the amewo ƒe ŋkɔ network tso of le eternal viviti life. me va Let's kekeli thank ƒe God agbalẽ and la say, me. God, we thank Wodo you go le for the viviti ƒe souls fiaɖuƒe that la were me saved yesternight. va I want you ke to open your kekeli mouth ƒe and begin fiaɖuƒe to la thank me. the Da Lord. akpe na And if Mawu you ɖe are sia ta. there, you were saved Subɔ yesterday. Aƒetɔ You became born again yesterday. You eye gave your life to Jesus wotsɔ yesterday. wò agbe I na want you to Yesu begin tsɔ to say, va yi God, la. thank you for saving me. Dze Thank you for akpedada na Yehowa delivering me gblɔ Aƒetɔ from be the akpe nɔ powers elabe of nèɖem. sin and from the powers Elabena of nu vɔ̃ ƒe evil and ŋusẽ for la ɖe writing ɖa my name in the book of life. You eye cannot nèɖe nye remain ŋkɔ ɖa le quiet ku because ƒe the demon agbalẽ of me. the devil who is was to take you to hell. Etsotso But ŋkɔ God, ye in His Abosam mercy, ƒe agbalẽ delivered la me. you so that you can partake in the eternal life that Jesus has brought. Eye No azɔ wonder nàte the ŋu akpɔ Bible gome le said agbe that mavɔ come ke unto Yesu me, sɔ all va ye that labor la and are me. heavy laden, and I will give you rest. You were carrying a lot of sin, but yesterday the Lord Jesus met you too and encountered you Etsɔ and la, broke the yoke of Aƒetɔ sin Yesu and la brought you ewɔ unto eye life eternal. exlẽ wò Wherever ɖe you are, all agbe over the mavɔ world, viwo and you ƒe gave your fiaɖuƒe la life me. to Jesus yesterday. Begin to pray and Ne thank the wòle Lord va and le say, teƒe God, sia ye we wotsɔ wò thank agbe na you, we Aƒetɔ bless Yesu you for Yesu the tsɔ va yi salvation la, of our soul. Don't da be akpe na quiet Aƒetɔ, because we subɔ cannot Aƒetɔ. buy the salvation of our soul with money as of the it's as of the only precious blood of the only begotten Son of God by which we are saved. And therefore thank the Lord. Eye God, da we akpe na thank you. Aƒetɔ We elabena bless you. to We worship you. evia Yesu Kristo ƒe ʋu ko In kɔ ɖe anyi Jesus' la me la, name we eme míeto pray. kpɔ xɔxɔ le. Da akpe na Shout Aƒetɔ. Le Yesu ƒe amen. ŋkɔ míedo gbe ɖa le doɖoe sesẽ na gblɔ be Many amen. miracles happened yesterday. Nukunu Do you geɖewo believe dzɔ tsɔ that? va yi. Ɖe Yes, many míexɔ miracles Aƒetɔ dzi happened se o. Ẽ, yesterday. And nukunu those geɖewo dzɔ tsɔ va yi. the miracles were released. You were sick, but now you are healed. You were down, but now you are up. You were bound by the chains and the shackles of the devil, but now you have been liberated by the mighty Eye power of God. And vivitsi ƒe therefore, ŋusẽ when kpɔ we ŋusẽ thank ɖe the dziwò, Lord wote for wò ɖo those to wozi wò that ɖe were anyi. healed yesterday, Ke we thank etsɔ you. la, Those that were Aƒetɔa delivered tsu ka wò. yesterday, we thank you. Eye Open your mouth and thank the Lord for the da akpe na miracle that Aƒetɔ God brought ɖe our nukunu way si ke dzɔ tsɔ yesterday. va yi la The miracles of dzi. healing, the miracles of deliverance, and the Da miracle akpe na of Aƒetɔ breaking na the yokes of the xɔkpɔkpɔ ƒe devil, the nukunua, miracle katsotso ƒe of nukunua, deliverance from the paws of the lion and from the dɔyɔyɔ ƒe paws of the tiger. nukunua. I want you to pray Etsu ka and mí le say, vivitsi God, ƒe we thank ŋusẽ you. Those si me, that etsu are ka mí thank le God vɔvɔvɔ are ƒe those ŋusẽ that si are, me. are prepared for more blessings. If you can't thank God, then God may not be prepared to give you more. But as Eye we ne say, le God, akpe we dɔm na thank you, Aƒetɔ la, we bless Aƒetɔ you la dzra for wò what ɖo you have done. la Therefore, we sɔgbe be say, yeagadɔ these my people are yayra bubu grateful. ɖo ɖa I o. will release more. My brothers and sisters, Eya ta open nɔviwo your ŋutsu, mouth. wò Don't be nue quiet. We nàda have not akpe na come to Aƒetɔ. meditate. We have Mègabɔ come nu o. to pray Mi and meva be call míadze on the ŋgɔe o, host mi of meva our be God, míabu on the tame o, Lord, mi to meva be answer us míasusu and wòanɔ reach us ayame o. at the point of Ke our need míeva for be what God has míasubɔ done. We thank Aƒetɔ, you, míada Lord, akpe na for the Aƒetɔ ɖe dɔ testimonies. We si thank ke you wòwɔ ɖe for the mía dome visitation. tsɔ We thank you va yi la for me. the Na healing. ɖaseɖiɖi We yɔ la thank míeda you akpe for na the wò. deliverance. Ne We wò ame thank you sasrãkpɔ for la the míeda akpe encounter. na We wò. thank you Ne for wò the ame transformation. domenɔnɔ la We míeda thank akpe you. na wò. Ne When wò we tɔtɔ don't si ke understand nèna the mí la law míeda akpe because na of wò. the Ne visitation wò yesterday, xɔkpɔkpɔ let's ta worship his míeda name. akpe na wò. Let's exalt Ne his srã mí name. kpɔ Let's tsɔ honor va yi. his name. Nesrã mí kpɔ tsɔ va yi. Nenɔ mía dome míeda akpe na wò. Newɔ ŋku le mía dome míeda In akpe na wò. Jesus' Netsu ka mí míeda name we akpe na wò. Le pray. Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Mina ma amen sesẽ ɖe. We are just starting. Our amen can bring the kingdom of the devil to his knee. Eye míaƒe amen ɖeɖe ate va na Abosam ƒe fiaɖuƒea katã yi ɖe klo dzi. That God will release his blessings without limitation. Are you ready? Ne míedo ɣli sesẽ ɖa la, Aƒetɔ la na be míaƒe liƒo I katã la said, ɖe in ɖa. Jesus' name, Fofo, we le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Hallelujah. Alléluia. In the book of Jeremiah, Ye- in chapter 15, verses 20 and 21, the Bible says, And I will make thee unto these people a fence brazen wall, and they shall fight against thee, but they shall not prevail against thee. For I am with thee to save thee, and to deliver this year the Lord. And I will deliver thee out of the hand of the wicked, and I will redeem thee out of the hand of the terrible. Amen. Tonight, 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 let the fire fall. Mía míado gbe ɖa míaxlẽ le Yeremia ƒe agbalẽ ta blaatɔ̃ kple blaeve-vɔ-ɖekɛlia me ɖa. Yehowa be ho ɖe Tonight, aglãdzela let the fire fall. vivivowo ƒe anyigba In kple Nigeria, toheheviwo let the nu fire fall. wò ame eye nàtsrɔ̃ woƒe In susɔeawo Russia, gbudigbudi let the fire fall. eye nàwɔ nu In siwo Ukraine, Le feu let the tombe. fire nànɔ siwo fall. katã nu Le feu au Canada. mede In the mede Middle se na wò East, la let le the fire Yesu ƒe fall. ŋkɔ En me. Chine, le feu. Eya In ta le Canada, gaƒo the sia me fire. la, nàdo In gbe ɖa bena Pakistan, ɖe the fire. edzo ne In dza le China, the teƒe fire. teƒe sia In teƒe. Japan, the Amerika fire. dzo ne dza, In Indonesia, the fire. China dzo ne In dza, Africa, the fire. Afrika In dzo ne Africa, the dza. fire. Le In teƒe Nigeria, sia the teƒe fire. China dzo ne dza, In Taraba, le in Taraba, in Nigeria dzo ne Taraba, in dza, le Taraba, China the dzo ne dza, edzo ne fire. dza le teƒe sia teƒe. Hallelujah. Edzo. Hallelujah, Nous sommes hallelujah. remontés contre le Eye diable. wòtrɔ ya la míatsi te ɖe Abosam ŋuti. Alakpatɔ wònye míeva míaxɔ nu The ye. devil is a liar. Tu ne We repartiras have pas tel que tu es come to venu ce receive. soir. Therefore, we are going to J'ai pray. pris la You are décision. not going Je back suis the same way you venu came. à la croisade. I have made up my mind. I have come for the supernatural liberation crusade. I cannot go back the same. Jacob said, Except thou bless me, I shall not let thee go. Tonight, let's open our voice and say, God, Let your blessings fall. Wòtrɔ ya ɖa na gblɔ be aƒetɔ meva nye madzo aƒeme asi ƒuƒlu o. Na be wò yayra ne dza, wò na be wò yayra ne dza, na be wò yayra ne dza. Let there be prayer. Afi sia afi si ke ne le la, mina míatsi te bena ɖe We shall not go by the same. mi magaya mi ma yi aƒeme asi ƒuƒlu o, mi ma dzo yi aƒeme asi ƒuƒlu o. Dɔléle maganɔ afi ma o. Gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe fuɖeɖeame maganɔ afi ma o. Nu gbɔgbɔ vɔ̃ ŋusẽ vivi ƒe ŋusẽwo ƒe fuɖeɖeame la maganɔe o. Our deliverances Míaƒe will be total. katsutsuɔ la Pray, ade pray, blibo. pray. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. There is a prayer we want to pray now. Gbedoɖa le I mía don't know do. whether you are ready for that prayer. When we pray that prayer, Nye menya ne the sɔ gbe na entrance way to gbedodoɖa o. heaven shall be opened. Ne míedo gbe ɖa dziƒo And nu the aʋu. packages and loads of blessings Eye shall be yayra sent. ƒe akpete yayra gbogbo We are told gbogbo that ɖe la dza ɖe Daniel mía was dzi. praying. But as Daniel was praying, Esi be ke Daniel nɔ this gbe dom ɖa la, official went to the air Persia to ƒe gbɔgbɔ stop la the prayer from being eva answered. nɔ te Daniel ƒe The devil ɖoŋtsia cannot le stop our prayer dziƒo. tonight. Wòtrɔ ya la gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke manɔ mahe mɔ na míaƒe yayra o. Hamea mi ɖe mi le afi ma. Azɔ míado gbe ɖa. Biblia be Whatsoever ye shall bind on earth nu shall sia be nu si bound ke in heaven. míabla le anyigba dzi la anɔ babla le dziƒo. Eya ta ŋusẽ ɖe sia ɖe dziɖula nyenye ɖe sia ɖe si ke tsitre ɖe míaƒe yayrawo ŋuti la, ne wobla no nɔ babla, míbla wo le Yesu ƒe kɔme. Míebla wo le Yesu ƒe kɔme. Míebla wo le Yesu ƒe kɔme. Eye ŋusẽ ɖe sia ɖe, ŋusẽ ɖe sia ɖe la si ke tsitre ɖe míaƒe yayra ɖe ŋuti bena míaƒe yayra masu mía si o la, mímanye yayra be amewo la, mía míbla wo le Yesu ƒe kɔme. Meka afi si ke wole o la, le xixia katã kɔnɛwo me la, le Yesu ƒe kɔme la, míebla wo le Yesu ƒe kɔme. He will not be able to hinder your blessings. He will not be able to hinder your blessings. Your Bena, blessings shall come o mightily. bena yewo womakpɔ gome le wo yayra me o wo yayra masu asi o yewo wo womaxɔ yayra o la wo katã nonɔ babla te le Yesu ƒe In kɔme Jesus' name we le pray. Yesu ƒe kɔme míedo gbe ɖa le Amen. To be Mina a great mase liberation, amen. amen. Mase wo amena To be a supernatural wo amen liberation. ɖeɖea nenye dziƒo ƒe amen gbɔgblɔ amen. In Job chapter 5, verse 22. Job, the book of Job, in chapter 5, verse 22. As we read it, we are going to claim it. As we claim it, it will be our Yɔ ƒe portion. agbalẽ And the ta devil shall be defeated. Amen. His counsel shall fall flat. Kpukpui In the bla name of Jesus. ve The vɔ. Bible says in Job chapter 5, in verse Yɔ ƒe 12, agbalẽ the ta Bible says, "It is Amen. appointed that the Kpukpui devices of the wuievia, crafty, nu so ka that ta their woa- hands cannot woatsɔm perform their enterprise." Now nu want ka to ta pray. Every wotsɔm device of a the enemy wotsɔm ɖo against akɔ the salvation of eye souls nu ka tonight. ta me Every device of the enemy against our bodily healing tonight. We want to pray that God Kpukpui will kpukpui disappoint wuievia be every of their gbe aɖe craftiness. ɖi Call va upon gbɔnye God. dzaa Call eye upon nye God. to Call upon the name of the se Lord. And let's begin to pray dalidodo. that today Míado gbe ɖa. salvation shall be common. Míado gbe ɖa bena ɖe Sinners shall surrender to the Lord. xɔxɔkpɔkpɔ neva eye nuvɔwɔla netsɔ woƒe agbe na Continue to Aƒetɔ. pray that the sick shall be healed. Míado gbe ɖa bena ɖe That the yoke and the chains and the dɔnɔwo nekpɔ shackles of the dɔyɔ devil shall be eye broken. kɔkutsiwo negba. Míado gbe ɖa bena abosam ƒe dɔwɔwɔwo nu netso. There will be great visitation. Míedo gbe There ɖa will be bena great ɖe visitation. ame And the srasra visitation kpɔ gã that ɖe will neve open me. the eyes of the blind. That will lift up the Be lame ame to walk. sasra kpɔ sia nena be tokunɔwo ƒe to ne Ancestral ʋu. curse that will shatter the devices of the wicked one. Let's pray Mina that none of their devices will míado ever gbe ɖa come to pass. bena In the name of Mawu Jesus. ƒe Tonight, we yayra, wanna pray Mawu that ƒe no sin ameveve will si go ke back the meve same. ame kpɔ o, su mía Tonight si will kpɔ be a neve night eme. of restoration. Restoration from backsliding to salvation. Ɖɔɖɔɖo ame si ko demegbea ƒe ɖɔɖɔɖo va In dzimetɔtrɔ gbɔ. Jesus' name we Le pray. Yesu ƒe ŋkɔ mi do gbe ɖa le. Amen. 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 This is the last prayer point that we are going to take. And I know you will take it very seriously. The last prayer point in this section. Gbedoɖa In tanya Isaiah mamlɛ. chapter 42, in verse 1. Isaiah chapter 42, verse 1. Esaya ƒe agbalẽ ta Behold, my blaene-vɔ servant, eve. whom Kpukpui gbã I kpɔ ɖa uphold, nye dɔlae nye si. Malé- malé ɖe te. Nye ame tiatia si ƒe nu nyɔnu nye. Meda nye gbɔgbɔ ɖe edzi eye wòahe nye ɖoɖo ayi na dukɔwo. Míaƒe míaƒe mawunyagblɔɖagã dzidzime sia ƒe apɔstolo la bena Mawu ne si ami na mía tɔ. Mawu ne ƒo nu ne ƒo nu to eya dzi bena enu si ke la la gli la nu si ke la dome la gblẽ la ne gblẽ. His anointing tonight shall be sevenfold. His anointing tonight shall be hundredfold. Eye yeƒe ami sisi wòtrɔ ya ne ne dzi ɖe dzi alɔfa ɖe alɔfa dzi. New revelation. Ɖeɖefia yeye, ŋusẽ yeye, ami sisi yeye, ŋusẽ yeye nenɔ ya ma dzi. As he stands to minister, he will minister in the power of the Holy Ne Spirit. ne dze subɔsubɔdɔa dzi la, Signs and wonders will be happening. gbɔgbɔ kɔkɔe be ŋusẽ be ami sisi nenɔ ya ma dzi bena dzesi kple nukunuwo la woanɔ dzɔdzɔm Shall be commonplace. In the name of Jesus. le Yesu be ŋkɔ me. Jesus' name we pray. Le Yesu be ŋkɔ mi Your do amen gbe ɖa is le. going down. Wò amen ame le ɖi sese o ɖe. Your amen is going down. Amen wò ame ɖi sese o ɖe. Our Father, we thank you for today. Míatɔ míeda akpe nɔ ɖe ŋkeke sia ta. We have come. Whenever people hear you and they come to you, Afi sia you afi never si ke remain stranded. You always wosea ŋkɔ le la eye no te va gbɔ la, lives with innumerable me- blessings. Jehovah God, me- come tonight. megblẽna ame ɖe asi Let ƒuƒlu o. your blessings locate Na bena us. wò yayra nedo dzesi mí. Our lives never ever remain the same. Na be míaƒe agbea meganɔ nenema ke o. Jesus, Le Yesu ƒe kɔme. Father, as we have come tonight, Fofoe si ke míeva wòtrɔ ya la, míma yi aƒeme abe ale si ke míeva o. divine grace of divine performance will be stamped upon Dziƒo our ƒe lives. dɔwɔwɔ, dziƒo ƒe ameveve la la wɔ dɔ le míaƒe agbewo me. In Asia, Le Amerika, in Australia, le in the Asia, United le Arab Emirates, China, in the Middle East, le in England, Europe, let le your Europe anointing la, fall. abe Let wa your power fall. ŋusẽ And ne let wɔ your dɔ. name be glorified. We want to thank you, Father, for having answered. Míeda akpe nɔ elabe ne tɔ na mí. Le Yesu be kɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Somebody shout Amen. hallelujah. Ame aɖe ne do ɣli sese ɖe be amen. Tonight, can you shout a bigger hallelujah? Hallelujah. Amen. Amen. Those of us who want to listen to the message and the proceedings tonight in Hausa language, you are please implored and enjoined to go Hadzidzi to ƒe the ɣeyiɣi ya back of that míanɔ building to by dzi my ne right hand míase side. ehawo. Here, the message and everything going on here shall be interpreted to you. As you do so, your blessings will be waiting for you over there. Amen. Hallelujah. Amen. I want to announce to you tonight that God the Father is here. God the Son is here. God the Holy Spirit is here. Come on, be on your feet. We're going to worship the Lord tonight. Lift up your hands and begin to praise the King of Kings. Begin to worship him. Just adore him. He is the Prince of Peace, the King of Kings and the Lord of Lords. There is no one like our God. Supernatural Liberation Day 2. God has been faithful. the Lord, what name fits you? And he said, Yeah. Generations after generations, keep praising you. Yes, no one sums you up. Then I asked the Lord. Then I asked the Lord, what name fits you? And he said, Yeah. Yeah, the hallowed one, the holy one, yeah, the holy one, Yahweh, the King of Zion. Sing yeah, the hallowed one, yeah, the hallowed one, yeah, the holy one, mighty rushing wind. Lord, we want to dwell. We want to dwell under the shadows of your wing. So, Lord, like us, cover us with your wings. Lord, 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 like a mighty wind, supernatural victory. Yes, Lord, cover us, cover us with your wings. Like a mighty wind, blow, blow, blow like a mighty wind of victory. Spirit of Yes, Lord, cover us with your wings. Cover us with your wings. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh my And soul. all that is within me, bless his holy name. Worship his holy Lift up your hands and worship the King of Kings and the Lord of Lords. Sing like never before. And oh my soul, I Worship your holy name. So bless the Lord. Bless the Lord, Bless the Lord, oh my soul. Oh, my Worship the name of the Lord. He's worthy to be praised. I He's worthy to be adored. worship He's his worthy to be magnified. holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. The sun comes up. It's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before you, let me be singing when the evening comes. So bless the Lord, Bless the Lord, bless my soul, oh my oh soul, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship Your holy name. Hallelujah. Amen. Is someone ready to praise the Lord tonight? Yes. Come on, stand up and join me. Let's praise the Lord together. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I can see someone getting liberated. Amen. I can see someone carrying his blessings back home. Amen. Come and see what the Lord has done for me. He has taken away my sorrows and now I'm free. I will lift up Jesus high. I will lift my Jesus high. Because of Jesus every day now, praises I do give. Double, double, heavenly blessings now you got to receive. Ah, Hey, God, the heavenly blessings so wonderful. Hey, Aye, God has given me He has victory. given me victory. Aye, He has given me Almighty God has victory. given me victory. Aye, God has given me He has victory. given me victory. Aye, He has given me victory. Hallelujah, hallelujah, eh. Hallelujah. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, Because of Jesus, every day now, praises I do give. Double, double, heavenly blessings I do receive. God, the grace I am so wonderful. Hallelujah, hallelujah, eh. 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 Jehovah reigns. Jehovah reigns. He reigns, he reigns, Jehovah reigns. He reigns, he reigns, Jehovah reigns. He reigns, he reigns, Jehovah reigns. He reigns, he reigns. You are lifted up Above all other gods. Oh, you are lifted up Above all other gods. Come on, you are lifted up Above all other You are, you are, you are, you are lifted up Above all other gods. Jehovah reigns. He reigns, he reigns. Jehovah reigns. He reigns, he reigns. Jehovah reigns. He reigns, he reigns. Jehovah reigns. He reigns, he Lord, reigns. you are lifted up. Above all other gods. Oh, yes, you are lifted up. Above all other gods. Oh, you are lifted up. Above all other gods. You are lifted up. Above all other gods. You can't be sitting on the telling God that is lifted high. Come on, stand on your feet. You are lifted up. Your love has taken over me. Father, I depend on you. I have confidence in you. In you, oh Lord, I put my trust. Your love has taken over me. Oh yes, Father, I depend on you. I have. I have confidence in you. In you, oh Lord, I put my One more trust. time. Your love has Taken over me. Father, I depend on you. If you depend on Jesus, you will see a man and say, Papa, I depend In on you, you. oh Lord, I put my trust. Oh yes, you cover me Under the canopy, give me security. I am the righteousness of God. Oh yes, you cover me. Under the canopy, give me security. I am the righteousness of God. Oh yes, you cover me. Under the canopy, give me security. Oh yes, I am the righteousness of I am the God. righteousness of God. Under the canopy, give me security. I am the righteousness of God. Hallelujah. Amen. You are good and your mercy is forever. Hallelujah. I said you are good and your mercy is forever. Hallelujah. One more time. You are good and your mercy is forever. Hallelujah. You are good and your mercy is forever. Hallelujah. Don't worry, we have our miracle tonight. Because our miracle is sure. Our living, our God is a living God. He's the Almighty, the I am that I am. I'll have my miracles, yeah, tonight. Hallelujah. I'll have my miracles, yeah, Somebody's tonight. receiving his miracle tonight. I'll have my miracles, yeah, Key into tonight. this. I'll get my liberation, yeah, tonight. Oh, yeah. I have my miracle, yeah, tonight. I have my miracle, yeah, tonight. I'll have my miracle, yeah, tonight. I'll get my liberation, yeah, tonight. I said, I'll have my miracles, yeah, tonight. If you believe, put your hands I'll to have God. my miracles, yeah, tonight. You will have it. I'll have my miracles, yeah, tonight. I'll get my liberation, yeah, tonight. I have my miracles, yeah, tonight. Your miracles I is have my already. miracles, So yeah, claim it to your life. tonight. I have my miracles, yeah, tonight. I get my liberation, yeah, tonight. One more time, say, I'll have my miracles, yeah, tonight. Hallelujah. I'll have my miracles, yeah, tonight. I'll have my miracles, yeah, tonight. I'll get my liberation, yeah, tonight. Oh, I yeah. have my miracles, yeah, tonight. I have my miracles, yeah, tonight. I have my miracles, yeah, tonight. I get my liberation, yeah, tonight. I have my miracles, yeah, tonight. You will have it. I'll have my miracles, yeah, Do tonight. you believe that? I'll have my miracles, yeah, tonight. I said I'll get my liberation, yeah, tonight. Will you? I have my miracles, yeah, tonight. I have my miracles, yeah, tonight. I have my miracles, yeah, tonight. I get my liberation here tonight. Hallelujah! Amen. Your name is wonderful. Wonderful, Your name is marvelous. marvelous. You are the Prince of Peace. Ah, but the Prince of Peace, You Lord. are a great liberator. Your name, Your name is wonderful. your name is marvelous. Your name is marvelous. You are, you are. You are the Prince of Peace. You are the great liberator. We say, Lord, your name is wonderful. Your name is marvelous. You are the Prince of Peace. You are the Prince You of are Peace. great liberator. Oh, your name. Your name is wonderful. Your name is marvelous. Your name is marvelous. You are, you are. You are the Prince of Peace. You are the great liberator. Come on, your hands together. Join your hands for the Lord. Lift your voices as you praise God. Tell Jesus his name is wonderful, he's marvelous. Your name is wonderful. You are wonderful, Lord. Your name is marvelous. You are the Prince of Peace. You are a great liberator. Somebody celebrate him. Hallelujah. Amen. Supernatural amen. I want to announce to you tonight everything about your life is double. I say it's double. Why today is Everything about your life is double, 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 double. Let's pray. Great God in heaven, we thank you so much for this great day. Le dziƒo, Mawu gã That le you dziƒo brought míeda us akpe na wò together to le bless us. ŋkeke sia dzi elabe Want to sincerely nèkplɔ thank mí you for va this today. bena nàyra mí. For Míeda the akpe na wò le uncommon ŋkeke sia dzi miracles of salvation. ɖe For the xɔkpɔkpɔ uncommon miracles tɔxɛ of deliverance. Lord, katsutsu we say ƒe thank you for what you have done yesterday. nukunu And today, eye míeda everything akpe will na wò double ɖe in our lives. nukewo nèwɔ tsɔ va yi la dzi. Egbea adzi ɖe edzi akpa eve le míaƒe agbewo me. Upon each and every one of us in Jesus' name. Aƒetɔ wɔe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. As for your servant, Na our Father in wò the Lord, subɔla míatɔ you have le been gbɔgbɔ using me him. la, Lord, we yɛ say thank you for zẽ. his life. Míeda Thank akpe you nɔ for the ɖe grace eƒe upon agbe his ta. life. Míeda akpe Thank nɔ you ɖe for the ame veve anointing upon his life. I will bring him ke le before eƒe you agbe once dzi. again. We pray Akpe that nɔ you ɖe release ame sisi more of your si ke power, nèsi more of your nɛ la grace ta. upon his life Aƒetɔ, in míetsɔe va Jesus' ŋkuwò me bena name. nàgasi ami nɛ eye nàga nabu wò ame veve ƒe Father, dɔ we wòayi believe edzi that le eƒe agbe me as le you Yesu ƒe release the ŋkɔ me. power, our miracles will locate us wherever Aƒetɔ we ne are ètso sitting. ka wò ŋusẽ la, You wò will ŋusẽa confirm nedo it in dzesi our me afi lives. sia afi ke míele. Thank you, Ɖo blessed kpe dzi le Father. míaƒe agbewo me. In Jesus' Tɔ name yayra we akpe na wò le pray. Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. A great Minam amen amen. gã aɖe. Let's rise up as we sing from our program sheet. Míatsi tre Page mía 2. adzi ha le Page míaƒe 2. Hymn ɖoɖo number 2. gbalẽa dzi. Let's rise up. Wreck of ages, clay for me. Let me hide myself in thee, and let the water and the blood from the riven side which flowed be of sin and the double cure. Cleanse me from its guilt and power. Not the labors of my hands can fulfill thy law's demands. Cool my zeal, no respect known. Cool my tears forever flow. All for sin could not atone. Thou must save, and thou alone. Nothing in my hands I bring, simply to the cross I cling. Naked, come to thee for dress. Helpless, look to thee for grace. File I to the fountain fly. Wash me, Savior, or I died. Well, I draw this fleeting breath when my eyelids close in death, when I saw though was unknown. See thee on the judgment throne. Rock of ages, clear for me. Let me hide myself in thee. Rock of ages, beg for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be of sin that double cure. Cleanse me from its guilt and power. Not the labors of my hands can fulfill the Lord's demand. Could I still not rise by snow? Could my tears arrive aflow? All for sin could torn. Thou must save, and thou alone. Nothing in my hands I bring, simply to thy cross I cling. Naked come to thee for dress, helpless look to thee for grace. Foul I to the fountain fly, wash me, Savior, or I die. While I draw this fleeting breath, while my eyelids close in death, when I swear through walls unknown, see thee on thy judgment throne, Rock of ages, cleanse for me. Let me hide myself in thee. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for tonight. Today you have ordained for the world to be blessed through your minister and by your word. Tonight, Lord, send your blessing all over the world in Jesus' name. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Shall we rise up to pray tonight as we start to crusade tonight? Shall we pray? Míado Let's gbe praise the ɖa. Lord for the past blessings in the global crusade. Let us Míada akpe na appreciate Aƒetɔ God le for dɔ touching si the ke whole world wòwɔ with the whole va yi le world, dutoƒomɔ the word of nyakakawo His power, the me va word yi. of His grace. Let's appreciate God Mina for the míakafu blessings in time Aƒetɔ past. And le let's pray yayra that si ke tonight wòtsɔ there be rain showers ƒo of ɖe mía blessings dzi. upon the crusade Yayra tonight worldwide. Pray to the Lord, si talk ke to the míekpɔ Lord le wherever you are. Let's dutoƒomɔ pray that nyakaka tonight will be a ke wova yi la remarkable me la, night, afi sia a afi ke nèle night la, of testimony all over the world. Shall we pray? Shall we talk to the Lord? mina míese God is hearing you. ɖaseɖiɖiwo le God is xexea hearing me. katã Pray. Let's talk to the dome. Lord in prayer. Eya ta mina He's míakafu able. Aƒetɔ. He's been doing it and he's going to do it tonight. Exceptional miracles, exceptional salvation, deliverance Le all over the xɔkpɔkpɔ world. You are standing tɔxɛ between ke ve me le xexea katã godome. God and your nation, between God and your church. Pray tonight. Nye ame God si will ke send His la ƒo le blessing dukɔ through you to the whole ateƒe world, to your le Mawu nation, ƒe to your ŋkume. continent, Ya and to kpe na Aƒetɔ ne wherever you lɔlɔ̃ are. Are kple you praying to the Lord? xɔkpɔkpɔ Pray si is ke ve answering me le us. anyigba dzi. Pray, pray, talk to the Lord in prayer. Ƒo na Aƒetɔ le gbedodoɖa me. As we pray, Ne wole want gbe to dom ɖa la, look into the word of God. Isaiah chapter 10, verse 27. Bible míakpɔ says, Esaya ƒe agbalẽ prophetically, ta Bible says here amewo kpukpui that, blaeve-vɔ-adrea me be, and it shall come to eye pass in ave me that le day, and today eyi is ma that day. ema yi be Today is the day, and it shall eƒe come to agba pass that the aɖe le burden shall be taken away from wò thy shoulder, abɔta kple and eƒe his kɔkuti yoke from le thy wò neck, kɔ and the eye yoke shall be kɔkuti destroyed la of the aŋe anoint because le of the ami anointing. ɖaɖa ta. Tonight, Eya ta wòtrɔ anointing ya la, of the man of God will break Mawu ƒe amea ƒe every yoke ami of sisi sin, la every yoke of agbã nu disease, vɔ̃ ƒe every yoke of kɔkuti, pandemics in our nation. Shall we pray? edzɔléle ƒe This is the day. kɔkutiwo Say, la, and it shall come to pass míado that gbe ɖa day, bena and today is that egbe day. míaƒe gbe ƒe Decree, ŋkekewo declare ŋkekea me la, that today is the day le that gbeƒã be every gblɔe yoke bena of sin, wome bena every yoke of egbe bondage la nye in the life of the people, kɔkuti in ƒe the nation, nuvɔ̃wo shall be broken nuvɔ̃ according to nuvɔ̃ nuvɔ̃ the, ƒe to the word of kɔkutiwo God we ƒe have gbagba read. nuvɔ̃ Shall ƒe we pray kɔkutiwo ƒe gbagba that eye tonight there be total deliverance, total liberation dɔlélewo ƒe for kɔkutiwo ƒe our gbagba nations, for our míaƒe countries, dukɔ for our wòakpɔ continents. vovo Shall we wòakpɔ pray? Let's talk vovo to the Lord. wòakpɔ vovo He's hearing us. Said, blibo and it shall come to pass on eye that day, and mía today is the ave me day, be this week is the le week ema yi me that is starting today, egbe nye that there be eyia great, great liberation all egbe over the world. ye nye yia be Exceptional liberation all over the katutu world. gã Pray. katutu You are gã standing between ne ƒo go ne God yia ne and ka ne kaka your ɖe nation. yia me ne kaka ɖe Pray. dukɔ katã Mention your dome country, mention your continent, mention the particular eye problem of your continent to the Lord in wodzɔ prayer abe tonight, and He shall kuyiwo answer our la prayer. gblẽ He fia does Yehowa answers prayer and He will do it gblẽ fia tonight. Yehowa gblɔ wo As we dukɔa ƒe kuxiwo have read it prophetically, na let's Yehowa see the fulfillment in eye Luke chapter 4, verse 18. And the Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel Luka to ƒe the poor. agbalẽ ta Those who are amenea. poor in spirit in our Ebe nation, Aƒetɔa those who are ƒe poor in spirit in gbɔgbɔ our le dzi environment, in ema our ɖe church, those who are spiritually ɖokuisinɔnɔ na bankrupt, dukɔwo they ame si can't, kewo they don't know wole from left agba from right to the right. Let's pray for them kpɛnkpɛn tonight. Will be amewo their si ko le night. kuxi That aɖe God will te open la their eyes to these spiritual be things. míado gbe ɖa be Are Mawu you ƒe praying for ŋusẽ them? wòaɖiɖi It's eye your time to wòawɔ pray for them. It's amewo your time ablɔɖe to mí. pray. Lord, Eyi sia nye gbedoɖa ƒe open ɣeyiɣi. their eyes to see spiritual things. Gbɔ be Aƒetɔ ʋu ŋku na They are reading the Bible, they don't understand nuwɔlawo. what the content of the Bible, the meaning of the Bible. Pray for them that tonight is Mido gbe ɖa ɖe going wo to ta be a night bena wòtrɔ ya la, wòanye they will be enriched spiritually. wòtrɔ aɖe Let's pray ke for those who are woazu broken-hearted kesinɔtɔ le because gbɔgbɔ. of Amewo challenges si of the ko world, economic ƒe dzi gbã challenges, political elabena challenges. Their heart is broken. le edzoa ƒe Shall dzukpɔkplɔ we be pray for nya them? ta, dzoa ƒe ganyɔ be Pray, nya pray, ta, pray. edzoa le dzoa ƒe He's answering your prayer eyi and he's answering my prayer too. sesewo Let's pray for them. be Let's pray. nɔnɔmewo Say, ta, and amewo ƒe the dzi gbã. Míado gbe ɖa be the gospel Aƒetɔ to, I don't, he sent me to newɔ to the dɔ ne ɖe broken-hearted zɔ. and preach the gospel to those who are captive, those who are in bondage. Amewo ko le babla Tonight, te, the Lord will wotsi deliver them, aboyo take la, the yoke of bondage away from them. míado gbe Are ɖa you praying? Aƒetɔ ne ɖe And recover the babla sight to the blind, those who are blind babla spiritually. babla They ƒe can't ŋusẽ ɖa ɖe amewo ƒe discern agbe dzi. Amewo from ko good from good from good ŋku good gbã from, nɔ le from good gbɔgbɔ me things la, and good from the bad things. But tonight, when they are delivered, able ne to know wokpɔ what is bad and katsotso la, what is good, but pray for woakpɔ them. ale si ke And them wola that do dzesi be Mawu said them nyɔ. are leaders that are Eya bruised, ta míado bruised gbe by ɖa be social events of the world, political events of the world, all Mawu kind ƒe of ŋusẽ bruises they ne have sustained ne ɖe because zɔ. of the pandemics of the world. Pray for them. Le Lord, edɔ we léle heal si them ke of their ƒo go bruises ɖe tonight. God anyigba is dzi la, able. Aƒetɔ And ne that's the yɔ and dɔ wo, and shall Aƒetɔ come to ne pass tuka in wo. that day. And today is that day when Eye God will heal them of their ŋkeke bruises, sia ye nye deliver them from egbe their ƒe captives, and ŋkekea. heal them of their sicknesses. Ame si Pray for ko them. God is le doing that. babla me la, babla te la, egbea nye Pray, woaƒe pray, katsotso ƒe pray. ɣeyiɣi. Eya ta He will do it. nɔvinye do gbe ɖa Mawu Now awɔe. we are going to pray for individuals. Míado gbe ɖa tɔxɛtɔxɛ ɖe mía Individuals now ɖokui that ta. have invited to this crusade. Lord, they will not Aƒetɔ, return the same way they came. nye If magaya they are aƒeme here abe as a ale si sinner, ke they will meva return o. as saints tonight. They will return saved Nuvɔ̃wɔla menye tonight, va teƒe sanctified sia. tonight, Nye magaya and aƒeme ale si go ke back up meva as o. children of Kɔ God. ŋutinye wòtrɔ Those ya who are le sick tsi nam physically, the wòtrɔ Lord will ya. heal them. Ame Those si who are ko in le dɔ bondage that lém are la, brought here tonight, they will Aƒetɔ go ne yɔ home dɔ wo free and delivered. eye Pray woayi for them. aƒeme Pray for them. le They must katsotso not me. come Woayi here woayi the same aƒeme way. They must kple not go katsotso back woayi the same way they aƒeme came. They must not come here empty and go back the same le empty-handed. vovokpɔkpɔ They must me. have testimony tonight. God has attached them to their names. In Jesus' name Mawu we ne ɖo woaƒe hiãwo pray. ŋuti na wo le Pray Yesu for ƒe yourself ŋkɔ me. also Le that you be a Yesu ƒe partaker ŋkɔ of me tonight's míedo gbe ɖa blessing. le. You, as an individual, Wò ŋutɔ whether you are tɔxɛ ɖe la, saved, you are sanctified, you may be, you may have ne one challenge, one wokɔ challenge or the wokɔ other, whatever ŋutiwò challenges la, you have, aɖika pray, gbogbo gale Lord, wò tonight, agbe you may me. be sick. Lord, heal me of Aƒetɔ, my sickness. yɔ dɔ Whatever me nye dɔlélewo is, katã your me. challenges are, pray Meka tonight, God will ɖeka answer si our ke prayer. He me said, nèle la, in Mawu la that day, today is that naɖo ŋku day, gbedoɖa and God will answer your prayer. ebe God ave me le mayi will me give you le solution to your mayi me. problem. In Nye that kpɔa day, today is bena that ŋkeke day, sia pray, egbea nye ŋkeke ma. pray. Egbea nye ŋke Then ɣeyiɣia. finally, we are going Do to gbe pray ɖa. for Father in the Lord. Míado gbe ɖa míatɔ The anointing is gbɔgbɔmetɔ there, ta. but we want to pray for more anointing tonight. Míado gbe ɖa bena The grace is there. I want ami to sisi pray for ne more gadzi grace ɖe tonight. dzi nɛ. That Ame ve ne the gadzi ɖe dzi boldness nɛ. to declare the word of God Be will wòaɖe be more gbeƒã Mawu ƒe tonight. nya, Mawu ƒe nya ne The dzi ɖe the word edzi, of God will ne not spare kpɔ anybody ŋusẽ ɖe tonight edzi, as it declares the word of ŋusẽtɔ. God. More anointing, more grace Ame tonight, shall we veve ne dzi pray? ɖe edzi, ame Can you veve pray? ami sisi ne dzi ɖe Pray edzi. for Father in the Lord Ne because wole do gbe ɖa, he is the ne da convener of this global, no, global elabena crusade. e e And ya much, dzie much, much, much eye have been expected from him. Pray to eya nobody dzie will go Mawu home to be disappointed after the woatsɔ crusade tonight. dutoƒomɔ nyakaka Then let's sia pray that ɖo tonight anyi. there be real, real Eya ta wòtrɔ ya on, la, on parallel miracles tonight. Let's pray. míakpɔ nukunu Unprecedented nukunu ne miracle dza tonight all vava over the world ne dza le through the mía social katã media, Through the various media, Le yava there la will be dzi la, great, great testimony tonight. Pray. ɖaseɖiɖi gãwo gãwo ne be Finally, do gbe we ɖa. are going to pray tonight. Mlɔeba It shall be míado gbe great. ɖa zã It ya shall be me. great in your life, Bena nu great gãwo in ne our dzɔ, nation, ne great in gã our ne dzɔ church, le míaƒe great in the life of our eduwo father in law, me, ne great in the dzɔ life le of woagbe me, everybody. Great ne dzɔ le day, míaƒe tsɔtsiwo great me. day, great miracle, Esia nye great nu salvation, ŋkeke gã, great deliverance. nukunu Pray, gã, pray, and it shall xɔxɔkpɔkpɔ be gã, so. katsutsu In gã, dɔyɔyɔ gã. Jesus' name we Eye nakpɔ dɔyɔyɔ. Le pray. Yesu be ŋkɔ me míedo Our gbe Father, ɖa we le. thank you tonight. Fofo míeda Thank akpe you nɔ for zã ya answered me. prayer. Míeda We akpe have nɔ committed be this si mía crusade gbedoɖa travel of Lord. eye míeva Perfect your miracle in Jesus' name. dutoƒomɔnya Heal kaka the mea sick, deliver the oppressed, wetrɔ ya and let there be wɔ nu testimony gãwo le all míaƒe over the agbowo world me today in Jesus' name. eye Let na be jubilation ɖaseɖiɖiwo and praises va all dze over the míaƒe world agbowo today. me. Thank you, Heavenly Wɔ Father. le xixia In katã godoo Jesus' me. name Fofo we akpe le Yesu pray. ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Amen. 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 God bless you. Mawu ne yra Be wò. seated. Praise the Lord. Akafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Thank you very much. You can be seated. Miate ŋu anɔ anyi faa. Congratulate you for being here tonight. Míedo wòe zɔ na mi elabe It's your night of mieva teƒe sia. Wetrɔ ya ye miaƒe vokpɔkpɔ ƒe wetrɔ. Sunday night in Ghana. Eye nane dzɔ le Ghana Watch the video this afternoon. eye míekpɔ There was videoa wetrɔ ee wetrɔ ya. Sɔhɛ aɖe le kee nɔ kɔnɛte le yaʋalawo dzi. liberation. And he came to church with a lot of charms in his pocket. Eye eva tsɔtsi eye wòtsɔ ʋutsukui geɖewo le eƒe go me eye wòva tsɔtsia eye míatɔ le gbɔgbɔ me le gbe dom na teƒe sia. As our father in the Lord was Esime praying ke in Jalingo, míatɔ le gbɔgbɔ me le gbe dom na le Jalingo la, Nigeria, in West Africa, the power, the supernatural dziƒo ƒe ŋusẽa went all the way to Ghana, eyi ɖe Ghana burnt the charms to ashes and the cloth even burnt. eye ena be be ʋutsukuiwo ke wotsɔ ɖe va ƒomea wolé dzo. Dear brethren, if they are able to show us, they will show us that video before we finish with this, before we round up this program. I want to tell you that tonight, Medzi mato na wo bena wetrɔ ya Mawu ƒe ŋusẽ le teƒe sia. welcome every one of you. Eme kpe mia dometɔ ɖe sia ɖe. Don't have time to mention, Eyi mele mia si. there are a lot of people in our midst tonight. Elabe ame geɖewo le mia dome wetrɔ ya. Inform you Ke medzi mato na mi be for our father in the Lord, our daddy, míatɔ le gbɔ seated gbɔgbɔ me la, here. ele mia dome eva ɖo aƒea me vɔ. Daddy is ready. Míatɔ gbɔgbɔmetɔa God, through him to release blessings. esɔ gbe be Mawu wòazãe be wòayra mi wetrɔ ya míatɔ woe zɔ. Tell you, Medzi magato na mi be our mommy, míanɔ our loving mommy, míanɔ lɔlɔ̃tɔ gracious gbɔgbɔmetɔ la with us here, mommy eha le mía dome. is in our midst Ele mía dome eva ɖo aƒea me. for Taraba State. Thank you, ma. God bless you. Mawu ne yra wò. I want to welcome all those who are in Medzi our midst ma tonight. do woe zɔ na mia dometɔ ɖe sia ɖe si ke le mía dome la You mia ame ame si- mia miawo katã la very miawo katã la ame tɔxɛ mienye respected traditional rulers are in our midst here. eye kplɔla Officials bubutɔwo are in our midst here. eye dzumemegã bubutɔwo eye mɔ ƒe amegãwo ko nɔ mía dome tsɔ va yi la wo katã wole mía dome Every one of eye medo our father in the woe zɔ na mi to míaƒe míatɔ to this program nufialagã W F. Kumoyi tsɔ eƒe gbedodoɖa me na mi loo. VIPs, including yourself, you are VIP. Just that we cannot bring all of you up here. Eye mímate ma na miawo katã miava nɔ kplɔ̃ta ku mi o. Me today, Eye very important person in this land. He called me and I said, Were you in the program last night? He said he was there, but he sat in the congregation. And Eye ame ge ame ame geɖewo le teƒe siawo nye ame kpekpewo le mía dome ʋua ɔ mi medze si o mi medo dzesi o ke dziƒo ya do dzesi mi eye mi ɖo ŋku edzi bena etsɔ la etsɔ la mie mieɖo bɔbɔ gã ɖe etsɔ. Eye dɔwɔla ɖe sia ɖe meka dɔ si ke ne wɔ wɔna o la, taflatse miva midze agbagba miava etsɔ eye míatɔ gbedoɖa dzi etsɔ ga ade kple afɔ kple afã eye kplɔla ɖe sia ɖe, pastɔ ɖe sia ɖe, bishop ɖe sia ɖe, mɔba amewo ɖe sia ɖe, dɔwɔla ɖe sia ɖe, ame sia ame ne gbɔ wɔna dɔ ɖe ko la va Mawu la yra o. Eye tsɔ hã míayi ɖe míaƒe ɖoɖoa dzi. Ame sia ame si ke tsɔ eƒe agbe na Yesu la, egbe wòtrɔ gatɔa, míawo katã míva nɔ anyi míɖu nu ɖe dzu. Eye amewo koe Mawu wɔ nu gãwo na tsɔ la, eye mɔkpɔkpɔ mesu wo si woaɖi ɖase o la, miate ŋu ava nye nuɖusikpa dzi eye wa míana mi mɔnukpɔkpɔ ne miaɖi ɖase le ɣeyiɣi vi aɖe me ko. Mɔnukpɔkpɔ su asinye dɔ ya be makpe ame kpekpe tɔxɛ aɖe be wòana mi wòana mi enya vi sue aɖe eye ame si ke le Facebook dzi, YouTube dzi, Instagram kple radio dzi la, ame si ke le mía kpem le mɔkpɔnu dzi la, miawo katã miawoe zɔ. Ema kpe Barisa Shokoya Bimbo la, LLB, amegã le Calabar State bena wòana mí yeƒe nuxlɔ̃amenya. Eyae nye kpo, kpovitɔwo ƒe amegã le Calabar. Edzi be woakafu Aƒetɔ. Mido ɣli sesĩe ɖe be Haleluya! Amen. Dziƒo ƒe gaɖeɖe. Etsɔ la, míedze egɔme eye egbe la agayi edzi to na nɔviwò bena nèkpɔ vovo. Aƒetɔ, nu sia nu si ke le menye la, luʋɔnye kafu Yehowa eye mègaŋlɔ be yeƒe dɔwɔwɔ be o. Eye edzi le nye dzɔm, eye ne hã dzi wò dzɔm la, nenye esia la, gblɔ be amen. Míeda akpe na Aƒetɔ elabe mía tɔ gbɔgbɔmetɔa le mía dome. Esime ke mele da akpe na Aƒetɔ, Aƒetɔ zã Mawu ƒe amea le dzotoƒomɔwo nyakaka me eye ŋdɔ ya la, egana mɔkpɔkpɔ be manye gomekpɔla le dzotoƒomɔ nyakaka sia me eye Aƒetɔ neyra wò, míatɔ le gbɔgbɔ. Míatɔ gbɔgbɔmetɔ Mawu neyra wò eye míeda akpe na Mawu elabe ne gatsiã dukɔ ya be nava kaka Mawu nya le teƒe sia eye ame gã ɖe nye na mí eye Mawu ne gasi ami na wò ɖe dzi eye ami sisi ne dzi ɖe dzi eye anye wò gomekpɔkpɔ le Yesu be ŋkɔ me. Míakafu Aƒetɔ be ŋkɔ le mɔkpɔkpɔ sia ta. Kalaba la, Yesu ƒe kuwo le edzi eye ŋutifafa la nɔ Togo. Ŋutifafa la nɔ du sia me. All the local governments on the way there, there will be peace. Le du Togonyigba dzi, Togonyigba dzi tso aka dze dziehe va va se ɖe anyiehe la, ɣetoɖoƒe va se dziehe la, ŋutifafa aƒo go ɖe Togonyigba dzi. Dzidzɔkpɔkpɔ aƒo go ɖe anyigba dzi. There will be peace. Togo la, ŋutifafa la nɔ Togo. Ŋutifafa la nɔ Togo eye afo akpe na mi Mawu ne yra mi loo. Thank you very much, our Akpe na mi kaka. Commissioner of Police for Taraba State. He has been doing wonderfully. Let's keep praying for him. Kpɔ God will help him. kpovitɔ ƒe amegã le When we requested for men for this program, Kalaba Mawu ne yra mi he gave us kaka. more than double of what we requested. Nu si ke nèbia la, Mawu ana Round of wòasu applause mía for si that wonderful, akpa ve. wonderful kindness to us. We are going to listen to choir ministration from the nations. Míase kora tso du vovovowo me. Feels like I've been down to the river. You washed away all my shame. No longer bound because I'm forgiven. Yeah. I've been made free from sin's guilty stain. You gave your life for me that I might be saved. You changed my destiny with the awesome price you paid. Now I can say, Yes, I've been changed. Oh, yeah, it's true. Yes, I've been changed. Minds renewed, no longer a sinner. No greater love have I ever known. No. And I've got power to walk like a winner. Oh, oh, though I may fail, he still calls me his own. Oh, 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 oh. You gave your life for me that I might be saved. Yeah. You changed my destiny with the awesome price you paid. Now I can say, All things are new. Yes, I've been changed. And it's true. In you all things are new. Yes, I've been changed. Yeah. All things are passed away, and all things are new. Praise the Lord. Your hallelujah is very weak. Míakafu Aƒetɔ. Praise the Lord. Míaƒe hallelujah mese nu o. Míakafu Aƒetɔ. God is waiting. His hands are open wide. Eye The Mawu miracles are there for you tonight. le le Search tsitre no nu. more. The Yebe answer is ŋkuwo le here. ʋuʋum. Eya ta Tonight we will take few testimonies dzika before the megatso mi message. o. And Ɖoŋtsia le teƒe after sia. the ministration of the servant of God tonight, we Eye will hear multiple testimonies. le You are míaxɔ among them. ɖaseɖiɖi le Mawu The ƒe first amea ƒe testifier now. mɔnyagbɔgblɔ megbea míaxɔ ɖaseɖiɖi geɖe. Ɖaseɖila gbãtɔ. The medical doctor just introduced, and then let the sister give her testimony immediately. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. By the grace of God, I have the privilege of presenting Mrs. Beatrice Rimankakwe, 60 years old. He had been having burning ulcer for the past 2 years, and also has a chronic pain in her waist. And because of that, she could not walk well. But at the prayer of the man of God yesterday, she received her healing. I will give her the time to testify. You can testify. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Sunana Paulina Johnson daga Madasa ne na fito. Kuma kafa na ne ya yi min ciwo. Na je asibiti na specialist. Na an bani magani na sha ban ji saukin shi ba. Na sake na tashi na je Maiduguri. Na je wurin kuma an sake an bani magani. Na sha kuma ban ji saukin shi ba. Kamar yadda jiya mutum Allah yana magana kuma yana wa'azi. Da sai da na ji wa'azi shi, na ji maganan shi, sai da na tashi kuma na mika kafa na haka sai na ji abu ya yi min sauki. Sai na gode ma Allah yadda ya warkar da ni a cikin sunan Yesu. Amen. Put your hands together for the Lord. Ƒo asikpe na Aƒetɔ. For all these years, she went to specialist hospital, no solution. She went to Eye ɖe kɔdzi Maiduguri, no mekpɔ solution. ɖoŋtsi aɖeke o, eye But teƒe vovo mekpɔ yesterday, ɖoŋtsi the ɖoŋtsi supernatural aɖeke o. power came Ke upon tsɔ la her dziƒo ƒe and ŋusẽ she's ɖiɖi now dzi free and free. eye wòvo blibo yeƒe Let's dɔlélea have tso. another one. Míase Then we will ɖaseɖila listen blibo to the online testimony that I was sharing with tso you. You will yavalawo see the dzi. video practically. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ Praise ƒe the ŋkɔ. Lord. We have Sister Blessing Dixon. 30 years old. Allah. 30 years old. She has been having this burning abdominal pain, gastritis, and with ulcer for the past 5 months now. Even it caused her sleepless nights, but at the prayer of the man of God, she received her healing. She is healed of chronic peptic ulcer disease. We hear her testimony. Mu yabi Allah. Nɔvinyɔnu aɖe ƒodo me nɔ Suna eve ele Blessing veve Dixon. sem le ƒodo me Daga Karim Lamido eye nake. ewɔ Gaskiya eƒe wannan ŋutete ciwon eyi ciki kɔdzi da kuma gake ciwon mekpɔ baya da ɖoŋtsi aɖeke kuma o. ina ji duk Ke da etsɔ esime zuciya ke na. wòkpɔ gɔme dzotoƒomɔ Ya nyakakamea, kai kusan Mawu ƒe watanni amea do biyar gbe ina ɖa la, fama da zãmea mlɔ wannan anyi ekpɔ ciwo. bena Mawu Na dɔlawo je va wɔ dɔ le asibiti ye an ŋuti gwada ni sai an eye ce va min ina teƒe da sia be yeaɖi damuwa ɖase gefen Mawu ka asi eŋuti Mawu ma'aifana. yɔ dɔe. Ma'aifana ya kumbura gefe. Woakafu Aƒetɔ ɖe eƒe To, agbe sai aka ta. bani magani na sha kamar zan ji sauki ne babu. To idan na koma gida ciwon kamar ma yana karuwa ne ko ya haka nake fama da shi ina daurewa kawai. To amma ta wurin alherin Allah na zo practice ina fama da wannan ciwon ciki. Idan na ci abinci haka nan sai ba na jin daɗin cikina ba, sai nan da nan sai in ji bayan gida. Sai in gudu in tafi. A rana ɗaya ma ina bayan gida ya kai so uku. Haka ina daga ina sa abu a baki sai in ji ciki na ba na bane, da kuma baya na kaman wani abu ne a wurin haka ya kama ɗayan gefen kafa nan nan kamar. To, jiyan da na zo, ko da yake ina addu'a, na ce, ya Allah, ciwon da na zo da shi, ko ciwon ciki ko wani iri, ba zan koma da wannan ciwo ba. Na mika zuciya na, ina addu'a. To, jiyan da babanmu ya fara sako, yana wa'azi, ina ji, ina addu'a a zuciya na. To, da ya zo lokacin da zai yi addu'a, sai ina addu'a, ina kuka, na ce, ya Allah, na ba da gaskiya ba zan koma da wannan ciwo ba, na ba da gaskiya. Ina addu'a, sai na ji bayana gefe ɗaya kafa nan nan kamar zafi nake ji, kamar wani iri, har siyawa ma yana so ya gagare ni. Sai ina addu'a, ina kuka, na ce, ya Allah, na ba da gaskiya wannan ciwo ba zan koma da shi a gida yau nan ba. Ina addu'a, sai na ji kamar wani iko ne ya sabko mini a jiki. Sai na ji bayana ya wase, ba wani matsala. Na koma gida, na je na kwanta, na tashi, ban yi bayan gida ba, ban ji ciwon ciki ba, ban ji komai ba. Ina ba Allah ɗaukaka. Sannan kuma mu yan wanda muke nan, mu ma mu buɗe zuciyarmu, mu ba da gaskiya ga Allah. Mai jin kai ne. Duk ciwon mun da mun zo da shi a nan, idan mun ba da gaskiya, Allah zai ɗauke mana a cikin sunan Yesu. Praise the Na Lord. gode, Allah ya albarkace ka. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. She said, she told God, "I will never go back with this Ebe pain." gblɔ na Aƒetɔ bena yema yi aƒeme That asi ƒuƒu o. I will never go back with this pain. And as the Bena man yema of ya God was ƒeme praying, gbakple yeƒe yeƒe that she vevesesewo. felt power from heaven Eye esime ke Mawu ƒe ame gbe unto dom her na la, stomach, to her waist, bena and that Mawu right dziƒo be ŋusẽ there, ɖiɖi her healing took place. eye wòva Peptic ka ulcer asi eŋuti vanished. Eye Your own has vanished tonight. Wise be edoa ebu Let's have zi the online testimony. Ebu zi. Míaxɔ ɖaseɖiɖi Great le things liawo are dzi. Happening online. Nu We gãwo bring dzɔ you le the first yava lɔ testimony dzi. which the pastor mentioned earlier. The state overseer referred to it. It happened in Upper West region of Ghana. It's called Wa region in Edzɔ Ghana. Le ɖaseɖiɖia edzɔ le Ghana etsɔ. Man, the young man you're Etsɔ seeing va yi right la, now, sɔhɛa he came ɖe to the va crusade ground with some idols in eva form of eva rings. dutoƒomɔnya They kakame le were in Ghana his kple pocket, yeƒe legbawo, as yeƒe he hotsukuiwo had the rings in his pocket, eye and the man elɔ of ɖo God go me. Was Eye esime ministering, ke Mawu the ƒe amea le supernatural power of mɔnyagblɔla God Mawu ƒe went ŋusẽ there la and neutralized eye everything. afi ma eye That wòkple ring bɔ eƒe vodzuwo became katã dome fire, as you eye can see. edzo lé And the enuwo power katã of nɛ God eye Mawu ƒe destroyed ŋusẽ la all the charms. egblẽ And the eƒe young man hotsukuiawo gave his life gbesanuwo to Christ eye because, of sɔhɛa course, tsɔ he eƒe saw agbe na that there is a Kristo greater power, the name elabena of edo dzesi Jesus, bena ŋusẽ supernatural gã ɖe le liberation Yesua ƒe through ŋkɔ me. Christ Jesus. We quickly also bring this Mia- testimony from Emmanuel Oluwashoyomi Amadu. Had No- severe ulcer for Nɔvi months. Emmanuel He traveled to the United ewɔ States of America with this ulcer and was taking medication all along. He Eye couldn't eat eyi most of ɖe the food because of the Amerika doctor's be woayɔ recommendation. dɔ na ye But as eye the megate global ɖuna nu o crusade ke went on le esime ke in Ibadan dutoƒomɔnya precisely, kaka he le dzi yim la connected via Zoom, ehã and it was there eye that ese after the connecte le prayer Zoom of dzi the man of le God, Mawu ƒe amea ƒe he gbedoɖa megbe decided la to begin to eat all the ewɔ things they said he nyametsotso shouldn't bena eat. yeaɖu nu sia According nu to si his ke writing, he meɖuna said tsã o la he has le embarked eƒe on nya 21 days fasting and prayer. eƒe And to God be the glory. He is nyagbɔgblɔ nu la enjoying the wonders of the Lord Mawu without any pain. yɔ dɔe yɔ yɔ Supernatural dɔe liberation eye everywhere. megale We return veve to the sem le state yeƒe overseer. ƒodo me o. Nu gãwo dzɔ le teƒe Is that vovovowo. all the clapping we can give? Míate ŋu aƒo asikpe na Aƒetɔ mahã ma. Tonight Míate is ŋu aƒo your asikpe turn. na Aƒetɔ la mahã. I said tonight is your turn. Wòtrɔ ya la, wotrɔ wònye. Let me encourage you before Mina maɖo dzi Jalingo ƒo choir na will mi come up now. hafi I want to encourage you that Jalingo be while kora wòava la. testimonies are going on tonight, Be ne ɖaseɖiɖiwo le edzi yim wetrɔ ya la receive nɔ your te own, because even eye wò while hã people are nàxɔ tɔ. testifying, Elabe your ne miracle will amewo come. le ɖase ɖim la wò Don't hã be in a wò hurry. yayra You wò will ŋku listen nasu asiwò. and you will also testify. Mègatsi dzi o eye wò Let's hã have nàɖi Jalingo ɖase. choir now. Mina míase Jalingo be choral. To wait, then I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. I will bring you more than a song, for the song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within than the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Father. It's all about you. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. Father, it's all about you. Hallelujah. Blind Bartimaeus stood by the wayside begging. He cried out to Jesus, for he knew the chance he was taking. The crowd said, Be quiet, don't bother him now. But the more that they oppressed him, the louder he shouts. Thou son of David, have mercy on me. And today I believe he can see that he is more than enough to make the blind man to see. He's more than enough to guide you and me. He's more than enough to turn the water into wine. He's more than enough to feed a family like mine. He's more than enough to heal all disease. He's more than enough to wash the sin out of me. If he can raise up the dead and give you life, my Jesus is more than enough. He is more than enough to make the blind man to see. He is more than enough to guide you and me. He is more than enough to turn the water into wine. He is more than enough to feed a family like mine. He is more than enough. More than enough. All disease is more than enough to wash the sin out of me. If he can raise up the dead and give you life, my Jesus is more than enough. He spoke to the Lord. My daughter is dying at home. Oh, then another man said she's dead. Leave the master alone. When he heard what was said, his heart was grieved. He said, Be not afraid, but only believe. Then he spoke to the child. I say unto thee, arise. I believe she's alive, and he is more than enough to make the blind man to see. He's more than enough to guide you and me. He's more than enough to turn the water into wine. He's more than enough to feed a family like mine. He's more than enough. More than enough. All disease is more than enough to wash the sin out of me. If he can raise up the dead and give you life, Jesus, Jesus is more than enough. He is more than enough to make the Almighty God. You are holy. You are holy, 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 Almighty God. You are holy. You are holy, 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 Almighty God. Yes, we love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Yes, we love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Yes, we love you, Lord. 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 Yes, we love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. You have been so strong, and we cannot be wrong, because in the past you have overcome. On your face there is a light that shows you are a winner. You are a gem in this life, and your glory will soon unfold. You cannot afford to faint in the face of any trial. It is time to stand and overcome again. I say that there is no obstacle that you cannot overcome, because you are strong and able to stand. Even though there be fire, it will only make you pure as gold. Even though there be rivers, I know you can build a bridge. You cannot afford to faint in the face of any trial. It is time heart. Even when you fail, it's not over. It's not over. Yes, I tell you, even when you fail, it's not over. It's not over. Yes, I tell you, even when you fail, it's not over. It's not over. Yes, even when you fail, it's not over. It's not over. I prophesy to you, you cannot fail. It's not over. I prophesy to you, you cannot fail. It's not over. Tell somebody, say you cannot. say you cannot fail, and you cannot fail. Come on, prophesy to yourself. Say, I cannot fail. It's not over. I cannot fail. I cannot fail. I cannot fail. It's not over. I cannot fail. I cannot fail. I cannot fail. It's not over. I cannot fail. I cannot fail. It's not over. Don't give up. Somebody took a look at me and said, nothing good will ever come out of me. I say, somebody took a look at me and said, nothing good will ever come out of me. Now you may think it was someone from afar, but my mother looked at me and called me crazy. And my father said that I had gone mad because I left everything only to sing and sing and sing and sing. My father said to me, don't come back home no more. My own father even struck out my name from his will. And he said to me, you are no longer my son. It was a time of pain and a time of grief and a time of gloom. But ladies and gentlemen, that's not the end of my testimony. Hallelujah. A few years have come and gone. And one day, the elders of my people sat down in a meeting in the city of Yola, Adamawa State, Nigeria. And one elder stood up introducing himself. He said, my name is retired General so-and-so. Another elder stood up introducing himself. He said, my name is retired Air Vice Marshal so-and-so. But when it got to the turn of my father, I say, when it got to the turn of my father stood up and said, how do I introduce myself to you? And then my own father asked all the elders that were seated there, and he said, how many of you know the man called Dr. Panam Percy Paul? And all the elders lifted their hands in approval. And my father, for the first time in 19 years, proudly beat upon his chest and said, he is my son. Hallelujah. Listen to me, people. It doesn't matter who started before you. And it doesn't matter who has gone before you. And it doesn't matter what they choose to call you. Let them call you what they want to call you. After all, every man is entitled to his own opinion. So when they say to you, nothing good will ever come out of you, you just tell them, that is your own opinion. And when they say to you, you will never amount to anything in this life, you just tell them, that is your own opinion. And maybe, maybe, maybe. I say maybe, maybe, maybe. You have been married for a few short years and you don't seem to carry a testimony. And your friends will say to you, when will it be your turn? And your friends will say to you, when will it be But I want to let you know that tonight, I say tonight, Jesus Christ, my Lord, He is wiping away your tears. You will never cry anymore. From this day forward, if we see tears in your eyes, there will be tears of joy. Hallelujah. Mama na kinga chine. Baba na kaga chine. To mu gaya masa gaskiya. Shaitan kayi karya ba za mu koma baya ba gaba gaba ne za mu je bishara. Ayo. Shaitan yayi karya ni ba zan koma baya ba gaba gaba ne za mu je bishara. Shaitan yayi karya ni ba zan koma baya ba gaba gaba ne za mu je bishara. Ayo. Shaitan ɗan iska ne mu ba za mu koma baya ba gaba gaba ne za mu je bishara. Ayo. Sace malaiku na sama sun yi murna Yesu mai ceto yana zuwa. Ayya. Na ce malaiku na sama domin Yesu mai ceto yana zuwa. Yawa, ina masu rawan sabon rai. Ina masu rawan sabon rai. To ku rangaɗa mana. Hai, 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 hai. Matasa kun gaji ne. Dattibai kun gaji ne. To mu je mana. To. The name of the Lord shall be glorified. He is the King over all. He is King over all. The Lord Jesus is not your ordinary man. He is God and man. When he speaks, he is the final authority. And so, with all pleasure and with all boldness and pride, I say, I will never bow before anybody. Because no one is qualified to receive my worship except one. Just one. He who has no beginning and has no end. Tonight is your night of miracles. Tonight is the night of uncommon miracles. Tomorrow I'll share with you my testimony of recovery, the testimony of miracle. Standing before you is one that has encountered the gates of death and has seen what is called miracle. So when I move around with all confidence. And when I speak, I do not speak to please anyone. I simply testify what I have experienced. So Jesus to me is not just that boy on the streets of Jerusalem. He's not just that 30-year-old preacher. He is God and he is man. In him alone is salvation. And tonight you will encounter him. God bless you in Jesus' name. Put your hands together, put your hands together, put your hands together. Jam those hands together again to the glory of the Lord. Satan, did you hear that song in Hausa? Satan is a liar. I will never turn back. Tonight is a wonderful night, a glorious night, a night of incredible miracles. In Lagos many years ago, a herbalist was invited to Deeper Life Bible Church, but he made mockery of the church, saying he had nothing to gain from Pastor Kumuyi and his church, according to him. Then a fellow herbalist cast a spell at him, and he became paralyzed. He tried to recover through the help of other diabolical men, but the problem grew worse, and he was almost dying. He then went to his village. He resigned to his fate. He went to his village planning to die, and he was waiting for his death. Then one Sunday night, one fateful Sunday night in that village, that same Pastor W.F. Kumuyi, that he said he can't get anything from him, was preaching over the radio, hope for our generation. As they put the radio near him, the man jumped up and the paralysis disappeared. And he went back to Lagos looking for Deeper Life Bible Church that he rejected. And that was how he came to give his testimony. Tonight, I have the honor and the privilege to invite the man of God, our father in the Lord, Pastor W.F. Kumuyi. You're welcome, sir. Praise the Lord. It's been great tonight with all the worship and with all the prophecies. And I know that for you tonight, Jesus is more than enough. You can't give up. Christ is on the throne. And whatever has I'll be blessed. I will be blessed. Father, we thank you tonight. We bless your name. How great you are. And your only begotten Son, Christ, is Savior, is healer, is Redeemer, is the one that can do all things. And he can go beyond our problems here tonight. I pray, Lord, you visit everyone tonight in Jesus' name. We will not give up. All our problems you will solve. And we pray, Lord, tonight, mighty miracles, mighty healing, mighty salvation, mighty deliverance. Confirm it in every life. In Jesus' name we pray. God bless you. You can sit down. Tonight, we're looking at Matthew chapter 11. And I'm reading from verse Matthew To chapter 11. ta wuiɖeke. We're looking at verse 28. Kpukpui blaeve-vɔ-enyilia. All ye that labor Mite va gbɔnye, mi ame siwo katã le agbagba dzem eye agba le mia wum la eye nye la mana dzudzɔ mi. Eye egblɔ na mi le kpukpui blaeve-vɔ-asiekelia me. Egblɔ le kpukpui blaeve-vɔ-asiekelia me bena mitsɔ nye kɔkuti la ɖo mia ɖokui dzi eye miasrɔ̃ nu tso gbɔnye elabena nye nye dɔme fa eye mebɔbɔ ɖokuinye ɖe anyi le dzime eye miakpɔ dzidzɔ na miaƒe luʋɔwo. Le fia sia la, nàkpɔ dzudzɔ. Gbɔɖeme na wò luʋɔ. Gbɔɖeme na wò gbɔgbɔ. Nàkpɔ gbɔɖeme le ƒomea me. Dzudzɔ age ɖe agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔme. Miakpɔ dzudzɔ na miaƒe luʋɔwo. Kpukpui 30. Ele gblɔ na mi le kpukpui 30 me elabena nye kɔkuti la le bɔbɔe eye nye agba la le wodzoe. Nye le nu ƒom fia sia tso Kristo ƒe amekpekpe ŋuti eye abe ɖo ŋuti na yeƒe amekpɔkpɔ amekpekpea ne le ɖo ŋuti la nakpɔ bena yeƒe nukunu ƒe ŋusẽa awɔ dɔ le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔme. Ɖe nese enya yi ke wogblɔa ebe mite va gbɔnye, mite va gbɔnye, mi ame siwo katã le agbagba dzem eye egblɔ bena ŋkɔ ne neva la nakpɔ dzudzɔ na wò luʋɔ. Mele nu ƒom na mi fia sia tsɔ ku ɖo undeniable expectation to the nava liberator. eye mɔkpɔkpɔ gã ɖe nanɔ asiwò. Mɔkpɔkpɔ gã ɖe nenɔ asiwò eye nànyae bena Aƒetɔa magbe nya o eye nànyae be Aƒetɔa magbe ye o. Va kpakple mɔkpɔkpɔ sia bena magbe ye o. Liberator. Nava ŋusẽ gaɖela ŋusẽtɔa gbɔ kpakple mɔkpɔkpɔ sia bena magbe wò o. Ebe mite va gbɔnye, mi ame siwo katã le agbagba dzem He invites all. eye ele kpe mi agba kpekpe ɖe agba nu vɔ̃ la edze dɔ. Ame yi ke wote ɖe anyia ele kpe fu le agbe me ebe mite va gbɔnye eye ele gblɔ be ame sia ame ate ŋu ava faa eye le fia sia wò le le vava ge eye ne le va ɖoa dzudzɔ gbɔɖeme asu asiwò elabena egblɔ bena ŋkɔ ebe matsɔ matsɔ dzudzɔ sɔ na mi gbɔɖeme na mi ame yi ke meda le akpakpɔ gbeɖe o ebe mana wò gbɔɖeme ame yi ke si ŋusẽwo katã le bena nugbedodo yiwo katã wòdo la wòate ŋu awɔ ɖe edzi ebe nye la mana mi gbɔɖeme ame yi ke ana gbɔɖeme amegbetɔ katã ana bena ɖe na agatrɔ gbugbɔ aɖo te eye wòagatrɔ wɔ yeye eye ame yi ke nana agbe amegbetɔ katã le dzidzime ɖe kpekpe me ele gblɔ be nye la mana mi gbɔɖeme nyati gbɔɖeme ma egɔme ɖe ebena ŋkɔ yeatu kawo tso aboyo kluvinyenye me You've been suffering ne le fu kpem sa slavery. le kluvinyenye me eye azɔ ele gblɔ bena ŋkɔ va eye nye la mana mi dzudzɔ le fia sia la wole atu kawo tso kluvi na be luʋɔwa agatrɔ ɖo te. Aƒetɔe nye kplɔla nye, Yehowa nye kplɔla nye, naɖeke mahiãm o. Ena nye luʋɔ gbɔɖeme, ema nye gbɔɖeme ne luʋɔwoa, luʋɔwo yi ke le to fuwɔamewo me eye azɔ neva Aƒetɔ la gbɔ. Aƒetɔ la eya ma yi ke ate ŋu anɔ te ahomu ma le agbo me eye wòagblɔ be ɖoɖoe ne zi le zã sia le fia sia la ŋutifafa nye tɔwò. Le fia sia la In your life, in Jesus' gbɔɖeme name. nye tɔwò le Yesu ƒe ŋkɔme. Elabena egblɔ be nye la ebe nye la mana mi dzudzɔ mana dzudzɔ mi ema nye gbɔɖeme yi ke asu wo luʋɔ si eye enelia egale gblɔ bena ŋkɔ bena atu ka wò tso fukpekpe me fukpekpe ƒomevi ɖe kpekpe Kristo va ɖo vɔ eye ele gblɔ bena ŋkɔ ebe ye ebe fiafi la evana be wòafi fi eye wòawu ame eye wòagblẽ nu eye sɔ ye dzia egblɔ bena nye la meva le fia sia Yesu va gbɔ o Yesu ge ɖe ƒomewoa me Yesu va bena ɖe wòatrɔ akpasaga ƒe nu ɖe kpekpe yi ke le agbo mea wòatrɔ katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu va bena wòana wò gaɖeɖe tso fukpekpe me eye azɔ ana wò gbɔɖeme yi. Egɔme bena ne be luʋɔ wò gbɔgbɔ wa eƒu kplakplakplakpla luʋɔ wa enu ti kɔ nɛ egbɔdzɔ eye enu sia nu trɔ ta ɖe gbo le agbo me eye alea Kristo ge ɖe me eye wògblɔ be mite va gbɔnye mi ame yiwo katã le agbagba dzem eye agba le mia wum la eye nye la mana dzudzɔ mi. Ele nu ƒom tso nukɔ gbugbɔwɔ yeye na wò gbɔgbɔ eye azɔ dzudzɔ dzudzɔ Under his shelter. Yes, nagbɔ ɖe me le that yeƒe no evil can penetrate. vɔ̃ɖi ɖeke mate ŋu age ɖe me ne le yeƒe sitsoƒe e akpɔ ta o eye naneke ŋutɔ matso vivitime ƒe ŋusẽwo gbɔ age ɖe me o ebe mite va gbɔnye eye mana mi gbɔ dzudzɔ mana mi dzudzɔ mianɔ nye aʋala te ebe azɔ va ele nɔ be nava ebe mite va gbɔnye ele nɔ be nate va egbɔ eye ebe mi ame siwo katã le agbagba dzem eye agba le mia wum agba kpekpe ɖe le dzime na wò agba kpekpe ɖe le susu me na wò agba kpekpe ɖe ele te wò ɖe to eye nedze na gbagba ʋuu gake mete nedzi bena ɖe agbe netso aƒetɔa gbɔ na wò egbe la egbea ele na wò kaka ɖe dzi bena ɖeɖekpɔkpɔ blibo asu asi o aɖe wo luʋɔ mebe aƒetɔa aɖe wo luʋɔ eye nu sia nu nu sia nu yi ke nesusui bena enye matemi le agbo mea nu sia nu azu bɔbɔe le fia sia nu sia nu anɔ bɔbɔe ɖe na wò wo katã nɔ bɔbɔe ɖe na wò le fia sia enu ma ŋuti bena ɖe aɖo to aƒetɔa aɖo to Mesia aɖo to aƒetɔwo dzi aƒetɔa fiawo dzi fia naɖo to míaƒe ɖela míaƒe ame ke xɔ mi ƒle eye alea ate ŋu aɖe mi ate ŋu aɖe kuximɔ katã yi ke míekpa ŋkɔ yi ke nye ŋkɔ akluvinyenye ƒe fukpekpe And the problem of suffering eye fukpekpe ƒe kuxi ɖe sia ɖe kuxi ku ame ta makpɔmakpɔ alo dedienɔnɔ manɔ ame ŋuti ƒe kuxi ɖe sia ɖe eye Yesu Kristo gblɔ be mite va gbɔnye mi ame siwo eye kuxi mɔ katã akpɔ ɖo ŋuti egbea ye nye azã yawo gbe yi ke nate va Yesu gbɔ fia sia ye nye fia yi ke nate va Yesu gbɔ eye nate va gbakple kakaɖedzi mɔkpɔkpɔ ya bena nukɔ magbe yi o elabena ne gbɔna ame ka gbɔ ŋusẽtɔ ame ke gaɖe la yi ke ɖena me enu ame tɔn ye ma gblɔ na mi enu gbãtɔa ye nye of our liberator. míaƒe gaɖela ƒe ŋusẽ yi ke seɖoƒe mele ŋuti o míaƒe gaɖela ƒe ŋusẽ yi ke seɖoƒe mele ŋuti meka ale yi ke kuxi wa lolo o meka ale yi ke dɔléle wa le ɖo o meka ale yi ke abosam ƒe aʋaho ɖe ame ŋuti ale ɖo o meka ale yi ke vevesese wa le ɖo o le Kristo ƒe ŋkume Kristo yi ke nye ɖela Kristo yi ke nye ame ke xe fe le mía ta atu ka wo le fia sia elabena ŋusẽ yi ke le sia seɖoƒe mele esi o mebena ɖe Yesu aɖe ga wo le fia sia elabena ŋusẽ yi ke le sia seɖoƒe mele esi o eye enu velia Precondition for our liberation. míaƒe gaɖeɖea yeƒe nɔnɔme matrɔmatrɔ mikpɔa ebena wɔ esia eye ne be ne wɔe nakpɔe le nyati yi ke mehlẽ na mia me ebe mite va gbɔnye ema nye enu yi ke woɖo anyi da ɖe sa xoxoxo eye leke ƒe nuɖoanyia ekpɔtɔ le dɔ wɔm egbegbegbe ne ye be ne wɔe ebe mite va gbɔnye mi eye ne ne le te va emegbe gblɔ bena nye la mana mi dzudzɔ. Find Ele nɔ bena enu veawo la nasɔsɔ tsa eye gbãtɔ enye bena mite va gbɔnye ema nye ɖoɖo yi ke li da ɖe gbã hena míaƒe gaɖeɖea eye ɖoɖo ma enye ɖoɖo matrɔmatrɔ eye enu tɔlia mana mí dɔyɔyɔ yi ke dɔyɔ gaɖeɖe yi ke míakpɔ tso aƒetɔa gbɔ. Ɖeɖekpɔkpɔ egbɔna na wo le fia sia. Katutua egbɔna na wo le fia sia eye tɔwoe le Yesu ƒe ŋkɔme. Mina míakpɔ enu gbãtɔa le teƒe ya. Enu gbãtɔa ye nye míaƒe gaɖela ƒe ŋusẽ yi ke seɖoƒe mele ŋuti o. Mina ne míakpɔ Mateo ƒe agbalẽ ta 44 kpukpui wuinyilia. Afi ya ɖela yi ke fɔ tso yɔdome le teƒe sia gaɖela gãtɔa se nya yi ke gblɔm wonɔ. Ame yi ke yenye eyama ke etsɔ yi va yi egbe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me ɖo to nya yi ke gblɔm wole. Enu yi gblɔm wole na o. Enu yi gblɔm wole na tso yeƒe ŋusẽ ŋuti eye Yesu te va wo gbɔ ƒo nu na wo gblɔ bena wotsɔ ŋusẽ katã wotsɔ ŋusẽ katã wotsɔ ŋusẽ katã ŋusẽ katã ŋusẽ katã si le dziƒo ŋusẽ katã bena wòaɖo kuxi ɖe sia ɖe ŋuti ŋusẽ katã bena wòaho to sia to ɖa ŋusẽ katã bena wòada gbe le dɔléle sia dɔléle ŋuti ŋusẽ katã bena wòagblẽ abosam ƒe dɔwɔwɔ katã dome ŋusẽwo katã yewotsɔ nam ŋusẽ katã si le dziƒo kple anyigba dzi la de asi nam ŋusẽ katã le Kristo me. Kristo yi ke nye mía ɖela, Kristo yi ke nye míaƒe dɔyɔla eye Kristo eva le fia sia me bena aɖe ŋusẽ ma ɖe go fia le agbo me. Yeƒe ŋusẽa aɖe ɖe go fia le agbo me. Ŋusẽ ka ƒomevie le esi o? Ŋusẽ bena ŋkɔ wòatsɔ nu vɔ̃wo sɔ ke o eye wòana vovokpɔkpɔ. Egblɔ na ame mawo bena ɖe bena ɖe miadze si bena ŋusẽ le amegbetɔvi la si le anyigba dzi bena wòatsɔ nu vɔ̃wo asɔ ke eye emegbe la egblɔ na kplibɔkplibɔtɔ bena tsitre ne nazɔ azɔli le fia sia ŋusẽ sia ele teƒe ya eye atsɔ nu vɔ̃wo katã nu vɔ̃ yiwo nèwɔ kpɔ le agbo me atsɔ katã sɔ ke o. Ŋusẽ le esi bena wòatsɔ ke o eye wòatu ka o. Ŋusẽ le esi bena wòaɖe wò eye wòado ŋusẽ o. Nenya ŋusẽ le Yesu si be wòaɖe wò. Nèhiã ɖeɖekpɔkpɔ eye nèva na ɖeɖekpɔkpɔ. Menye be ŋusẽ le esi bena wòaɖe ame ɖeɖe koe o. Va ŋusẽ le esi bena wòado ŋusẽ o esime wòɖe wò vɔ. Ŋusẽ le esi bena wòado ŋusẽ o eye nàte ŋu azɔ dzɔdzɔe ɖe eye nàte ŋu anɔ tsitrenu dzɔdzɔe ɖe eye le tetekpɔ kpakple dodokpɔ ƒe ɣeyiɣi yiwo katã nàdo go le mɔwo dzi Yesu ado ŋusẽ o elabena ŋusẽ le esi. Ŋusẽ le Yesu si bena wòaɖe ame. Ŋusẽ le Yesu si be wòado ŋusẽ o eya ta wogblɔ be ŋusẽwo katã si le dziƒo kple anyigba la wode asi nam. Eye ŋusẽ gale esi bena wòayɔ dɔ eye wòana wò lãmesẽ blibo. Nenye be naɖe ʋete do le wò ŋutilã me abena wò susu alo ŋkuviwo alo ŋutilãwo ƒe teƒe ɖe megali o. Yesu ŋusẽ le esi bena wòayɔ dɔ o eye emegbe wòawɔ nade blibo nanɔ lãmesẽ me. Le fia sia Yesu awɔ ana wò lãmesẽ blibo. Yesu Kristo aɖe dɔléle sia dɔléle, vevesese sia vevesese, nu sia nu yi ke le lãme aɖe wo katã ɖa le fia sia le Yesu ƒe ŋkɔme. Ŋusẽ le esi be wòayɔ dɔ. Ŋusẽ le Yesu si bena wòana wò lãmesẽ blibo. Yesu ato asi wò susu ŋuti, ato asi wò anyasa ŋuti, ato asi wò lãme lãme ŋuti eye wò ŋutinu ɖe sia ɖe anɔ blibo anɔ lãmesẽ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu le ɖe gbeƒã, ele gblɔe, ele ɖe gbeƒãe na amegbetɔwo bena ŋusẽwo katã yewotsɔ de asi nam. Ŋusẽ siwo katã le dziƒo kple anyigba la wode asi nam. Ŋusẽ le Yesu si bena wòaɖe game eye emegbe wòana wò dziɖuɖu. Yesu ŋusẽ le esi bena ɖe wòaɖe ga wò tso gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe kpekpe si me bena wòaɖe wò tso vivime ŋusẽ ɖe kpekpe si me. Ŋusẽ le esi bena wòaɖe wò ɖa le tete ɖe anyi ɖe kpekpe abosam ƒe aʋaho ɖe ame ŋuti ɖe kpekpe Yesu aɖe wò le eme eye esi wòɖe wò vɔ megbe la ana wò dziɖuɖu. Ame ɖe ne do ɣli gblɔ be dziɖuɖu. He will give you that Yesu power ana wò in ŋusẽ ma le Jesus' Yesu name. ƒe ŋkɔ me eye nenye be naɖe naɖe bla wò da ɖe nenya ɖekoe elabena kpete sia wode asi me nɔ bena ye koe nye dɔwɔe nanɔ wɔwɔm ye aditama ye koe nye dɔ yi ke nanɔ wɔwɔm le fia sia gaɖeɖe va na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Are we not before the one who has announced? Eye And ame yi before ke the one who has declared ame yi ke that ɖe gbeƒã all ame yi ke power gblɔ bena is ŋusẽwo given unto katã si ke le him dziƒo in kple heaven anyigba wotsɔ and de in asi na ye. earth. And then he'll give you the power to Ana wò overcome ŋusẽ bena nàɖu dzi, nàɖu ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo dzi, nàɖu ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo dzi, nàɖu ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo dzi. habits, all those Agbe baɖabaɖa mawo katã, susu baɖabaɖa mawo, nu vɔ̃ ƒe nuwɔna yiwo katã le agbewo mea, ŋusẽ ma gbɔna agbewo dzi le fia sia eye alea nàɖu dzi. somebody there. Ame ɖe ma la mele nya ɖe gblɔm na wò le fia sia mebena ɖe ŋusẽ ŋusẽ bena nàɖu ŋutilã dzi ɖe ŋusẽ ma ava agbewo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. And he has the power to break Eye ŋusẽ le Yesu si bena wòaŋe kɔkuti ɖe kpekpe deŋgblẽso ŋuti la denugblẽse ŋuti la kɔkuti ke le agbewo me. Fi ka ke ye kɔkuti ma so o eso dzomavɔ me ye o alo etso amegbetɔwo gbɔ ame yiwo lé fu o yewo da nu ɖe ɖe agbewo dzi yewo gblɔ bena ɖe le zã sia me le z- le fia sia kɔkuti ma eŋe ɖa le agbewo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. and the power Eye ŋusẽ ŋusẽ le esi bena wòaho to sia to eto ma yi ke nɔ te le ŋkɔ na wò enu ekpe ma gakpe ma yi ke nɔ te le ŋkɔ na wò ŋusẽ le Yesu si bena wòaho to ɖe kpekpe eye e e e afɔklinu ɖe kpekpe aɖe ɖa le ŋkɔ wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meka le kpɔ mɔ be neva neva me le ƒe agbe me o. Meka le kpɔ mɔ be adzɔ le ƒe agbe me o. Woawɔe le agbewo me fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋusẽwo katã ŋusẽwo katã wotsɔ de asi nɛ le dziƒo ŋusẽ siwo le dziƒo kple anyigba dzi la wotsɔ de asi na Yesu. Mina míakpɔ dɔwɔwɔwo tawo dɔwɔwɔwo tawo kpukpui blatɔ̃ vɔ nyilia dɔwɔwɔwo tawo kpukpui blatɔ̃ vɔ nyilia Yesu Nazaretitɔ la ale si Mawu tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la kple ŋusẽ hesi nɛ gbɔgbɔ kɔkɔe la kple ŋusẽ hesi nɛ eye sɔ yi edzia egblɔ be ame si tsa hele nu nyui wɔm Yesu awɔ nu nyui ɖe le agbewo me. Yesu atsɔ nu vɔ̃wo ke wò. Ne sɔ nu vɔ̃wo ke wòa, nu nyui ma wòwɔ na wòe. Ne ɖe wò luʋɔa, enu nyui ma wòwɔ na wò. Eye ne be etutu aɖatsi sia aɖatsi le ŋkume na wò, enu nyui ma wɔm le na wò. Ne be Yesu lé wò fɔ tso dɔléle dɔléba ma dzia, egɔme be enu nyui ma wɔm le na wò. Yesu tsa eye le fia sia Yesu ado ɖe gbɔ le aƒe ma me. Yesu ge ɖe gbɔ le afi ma nèle. Etsa hele nu nyui wɔm eye wòle gbe dam amewo katã kplibɔkplibɔtɔwo katã le da gbe le wo ŋuti. Ame yiwo katã toku na wo eye aɖetutu na woa ele gbe dam le wo ŋuti eye ame yiwo katã kanse le woƒe lãme ele gbe dam le wo ŋuti. Ame yiwo katã dɔmadamada ɖe le woƒe lãme Yesu le da gbe le amewo katã ŋuti. Yesu gbɔna gbɔ o. Where are you? It's coming. Fi ka nèle o Yesu gbɔna na o. Egbɔna gbɔ o. Dɔyɔyɔ nye tɔ o le fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ele gbe dam le ame yiwo katã dzi gbɔgbɔ vɔ̃ Satana ɖu elabena ŋkɔ abosam ɖu wo dzi elabena Mawu li kplii. Yesu le teƒea le fia sia. Ŋusẽ ŋusẽ mavɔ yi ke le míaƒe gaɖela evelia ye nye nukɔ ɖoɖo yi ke li tsã matrɔ ɖoɖo matrɔ matrɔ ɖoɖo matrɔ matrɔ yi ke woɖo anyi sã ebe nu ke ma wɔ le be aleke mate ŋu awɔe bena ɖe dzudzɔ ma na su asi nyo gbugbɔ gaɖo te ma na su asi nyo gbugbɔwɔ yeye na su asi nyo dzɔdzɔenyenye ma na su asi nyo gaɖeɖea ne su asi nyo nu kae nye ɖoɖo yi ke woɖo anyi da ɖe gbã o míakpɔ nu yi gblɔm aƒetɔ la ŋutɔ le le kɔrɔntotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta de kpukpui wuiasiekelia ebe eya ta mi do mi do mikpɔ mikpɔe ɖa ɖoɖo yi ke woɖo anyi da ɖe gbã ebena nele dzi bena kɔkutsiwo katã naŋe dzo eye nele dzi bena ɖe dzudzɔ katutu gbɔɖeme nanye tɔwò ebena ɖe dogo dogo do le wo dome do le wo dome eye mi ma ɖa tso wo gbɔ aƒetɔ lae gblɔe eye mi gaka asi nu makɔmakɔ ɖeke ŋuti o eye nye la ebe nye la maxɔ mi mikpɔa nye la maxɔ mi mikpɔa nyafɔkpea yeƒe akpa veawoa ele be míasɔsɔ tsa gbãtɔ anyi bena mi do go eye velia nye la maxɔ mi eye le kpukpui wuinyilia me ele gblɔ be nye la manye fofo na mi mi ebe do go eye nye la manye fofo na o eye mianye miawo la mianye vinye ŋutsuviwo ebe do go do go ɖe ne nanye vinye ŋutsuvi alo vinye nyɔnuvi aƒetɔ nusiwo katã tɔ la ye gblɔe nu ke nye ɖoɖo yi ke li gbã o ele be naɖe yi ke wole nɔ be nawɔ naɖe yi ke ele nɔ be nawɔ gbã kafi ne dzudzɔa nasu asi o kafi ne gbugbɔgaɖotea nasu asi o kafi ne gbugbɔ gbaɖotea nasu asi ele bena nado go gbã mina míakpɔ nyaɖeɖefia ta wuinyi kpukpui nelia nyaɖeɖefia ta wuinyi kpukpui tso kpukpui nelia dzi eye mese gbe bubu aɖe tso dziƒo le gbɔgblɔm bena mi ame siwo nye nye dukɔ la mi do go tso me bena miagade ha kpli le yeƒe nu vɔ̃ me o eye bena miagaxɔ yeƒe fuwɔame ƒe ɖeke o mi le kpɔ ma ebe mi do go ebe mi do go tso eme ele gbɔgblɔ na mi bena ŋkɔ ele gblɔ na mi egblɔ na mi le Mateo ƒe agbalẽa yi ke nye nubabla yeyea ƒe gɔmedzedzea egblɔ na mi eye le nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa yi ke le nye agbalẽ mamlɛtɔ le nubabla yeyea mea ele gblɔ be mi do go mi do go le eme mi do go eye ne le do goa aƒetɔa ƒe yayra kakaɖedzi le ŋuti na wò le fia sia eye tsɔtsɔke anye tɔwò eye xɔxɔ anye tɔwò eye dɔyɔyɔ enye tɔwò le fia sia mina míakpɔ Luka Luka ta wuiasieke kpukpui atɔ̃lia Luka ta wuiasieke kpukpui atɔ̃lia eye esi Yesu Kristo eva ɖo teƒea efɔ kɔ kpɔ dzi eye wòkpɔe eye wògblɔ nɛ bena Zaxeo ɖi kaba ɖi kaba ebe ɖi kaba ɖi kaba mi le kpɔ ma mi kpɔa ɖoɖo gbãtɔ yi ke nawɔ ɖe dzi anyi egba kpɔtɔ le nenema metrɔ o eye aƒetɔa eva mía gbɔ egbe eye ele gblɔ na mi be nu gbãtɔa ye nye be dogo ebe tsã la nelo nenɔ gbevu gbevu nugbegblẽwɔlawo nugbegblẽwɔlawo ƒe hame sã amewulawo hlɔ̃dolawo ƒe hame nenɔ sã eye aƒetɔa le gblɔ be menɔ te kpɔ o bena matsɔe ke o le fia sia eye aƒetɔa atsɔe ke o le fia sia eye egblɔ bena ɖe gbã ɖe do go le eme eye do go ɖe mɔ na magblɔ nya ɖe na wò lo Mawu ɖe enu yi wòdza wɔa megblɔe na mi o vɔa nenye be míɔ mi wɔ nu yi ke Mawu gblɔ na mi be míawɔa emegbe la Mawu awɔ nu yi ke wògblɔ be yeawɔ vɔa ele nɔ bena afɔɖeɖe gbãtɔa naɖe ele nɔ bena agblɔ bena ɖe mewɔ nyametsotso eye medo medo go eye esi nèdo goa mɔkpɔkpɔ ɖe le asiwò bena kɔ nèle kpɔ mɔ na Mawu ƒe yayra eye yeƒe yayra ava agbewò me ebe do nado le viviti me sala nenɔ viviti me eye nenɔ dɔ wɔm le viviti me eye nenɔ viviti me eye nexɔ vivitia dzi se eye nesɔ viviti sɔ tsyɔ ɖokuiwò dzi nesɔ vivitia sɔ tsyɔ enu vɔ̃ɖiwo katã dzi eye aƒetɔ le gblɔ bena ɖe Do le viviti me, do le eme eye ne le do le eme la kekeli akle ɖe agbewo dzi. Le fia sia la kekeli mebe ɖe fia sia kekeli kekeli akle na wò eye emegbe egblɔ bena ɖi kaba a sala nenɔ nenɔ e e edzi e edzi nenɔ dzi eye nenɔ nu vɔ̃ wɔm eye nenɔ abe Nebukadnezar ene eye wò ŋutɔ nenɔ gbɔgblɔm bena ɖe be nèle abe Farao eye nèle dzi le teƒe ma eye aƒetɔa ƒe amekpekpewo katã nèle gbem eye aƒetɔa le gblɔm be ɖi va ɖi kaba ebe ɖi ɖi tso dzi teƒe ma yi ke nèlea ɖe ebe ɖi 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 eye yayra age ɖe agbo me le fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me eye emegbe egblɔ bena ŋkɔ ne le ɖi ne le dogoa ne le do ne le ɖi kaba ame ɖeka ebe mite va gbɔnye ebe mite va gbɔnye ɖela ɖela ɖeka hɔn yi ke li ebe dogo eye nage ɖe me ne do le naɖe me ne do le viviti ƒe fiaɖuƒea me eye nage ɖe agbe ƒe fiaɖuƒea me na nava Kristo yi ke nye xexeame ƒe kekeli gbɔ eye esi neva egbea woakafu aƒetɔa le tawò elabena dzidzɔ age ɖe edziwò me elabena katutu age ɖe luʋɔ me eye dɔyɔyɔ tso dɔléle ɖe kpekpe yiwo katã nèdro le lãwo mea nakpɔ dɔyɔyɔ tso dɔléle mɔ katã si me le Yesu ƒe ŋkɔ me ebe mite va gbɔnye nava kpakple xɔse nenemae míevana míevana kpakple mɔkpɔkpɔ bena ɖe Yesu mate ŋu aka aʋatso o eye do nugbe eye nuteƒewɔla ye wònye ame yi do nugbea nuteƒewɔla ye wònye eye esi wònye nuteƒewɔla ta nate ŋu ava kpakple dzixɔse ya eye ne le xɔe sea atsɔe ke o eye atrɔ wò agbe atrɔ agbewòa kekem neva kpakple xɔse nava kpakple xɔse eye emegbe azɔ meɖi azɔ medo go azɔ me mete medo le viviti me meva egbɔ azɔ meva kple xɔse eye meva meva egbɔ ma mazɔ gbakpli Yesu menɔ te le teƒe ɖeka da ɖe o ezɔ yina ye Yesu ezɔ yina dziƒo fiaɖuƒe la me ebe le fofonye ƒe me la nɔƒe geɖewo li ɖe mele nenema o la anye ne megblɔe na mi meyina be madzra teƒe ɖo ɖi na mi eye ne meyi eye medzra teƒe ɖo ɖi na mi vɔ la nye la magatrɔ va magatrɔ va eye afi yi mele la makplɔ miawo hã sɔ yi ɖe teƒe ma dziƒo yi me nele mebe dziƒo dziƒo naɖo dziƒo godogodo eye esi ne do go esi ne do le viviti me esi ne ɖi esi ne va egbɔa emegbe la nazɔ yi gbakpli nayi edzi gbakpli nayi edzi gbakple Yesu o ma gblɔ bena Kristo nye gbakple Kristo le ɖo la yi gbakple Kristo na yi gbakpli nazɔ gbakpli nazɔ gbakpli kaka va na esime ye nage ɖe teƒe teƒe yi ke wodzra ɖo ɖi na mía le dza yi teƒe ma fi ka ne le hã nayi nayi teƒe ma kokokokoko mayi mayi teƒea kokokoko eye alea ye gɔme nyi bena ɖoɖo yi ke woɖo anyi gbã la ele bena nawɔ ɖe edzi gbã ame neni ye dzi be yeate va Yesu agbegbo ame neni dzi be yeate va Yesu agbegbo a dziƒo ne kpɔ o la kɔ asi dzi ne dziƒo ne kpɔ le teƒe ke ne le mia dome nenie le dogo le mo mia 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 dometɔ nenie le dogo le viviti mo mia dometɔ nenie le ɖi tso edzi teƒe ma yi ke ne le o mia dometɔ nenie le ɖi o fi ka ne le o fi ka ne le o fi ka ne le o mia dometɔ neni ye le ge ɖe kekeli me ne dogo le viviti me eye ne le ge ɖe Kristo ƒe fiaɖuƒea me eye ne be neva ɖo Kristo gbɔ nayi edzi kpakple Kristo nye kple Kristo ye le zɔ aƒetɔa yra wò le teƒe ma aƒetɔa atsɔ nukunu na wò ne tsɔ nukunu ɖe na wò aƒetɔa le na wò ɖeɖekpɔkpɔ mina ne míava ɖoƒe etɔ̃lia azɔ le ɖoƒe etɔ̃lia Unfailing performance in the liberated. Tonight, there will be enu no failure. Enuwɔwɔ madokpo le ame yi ke woɖe ga ƒe agbe me. Naneke maxe mɔ nɛ o. Naneke maxe mɔ nɛ o. Mawu ƒe yayra, Aƒetɔa ƒe tsɔtsɔkea, Aƒetɔa ƒe xɔxɔ, Mawu ƒe xɔxɔ kpakple Aƒetɔa yeƒe gaɖeɖe ava agbewò me le teƒe yi ke nèle fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yeƒe nuwɔwɔ yi ke mado kpo le ame yi ke wòɖe ga ƒe agbe me. Gaɖela awɔ nane le agbewò me le fia sia. Mina míakpɔ. Aƒetɔa ƒe dɔ yi ke wòwɔna. Eye Aƒetɔa egblɔ nam bena, ebe nèkpɔe tutututu. Ebe nèkpɔe ɖe teƒe, nèkpɔe ɖe teƒe, nèkpɔe tutututu. Ne be wòle dzi tsɔtsɔ ke be ne va na ye fia ya, enu nyuie ma kpɔm nèle. Ne be nèle kpɔ mɔ na ɖeɖekpɔkpɔ be ne va na ye ɖe, enu nyuietɔe ma kpɔm nèle. Ne be nèkpɔ dɔyɔyɔ zɔ gbɔna gbɔwò le fia sia ɖe, nèle nu nyuietɔa kpɔm. Nu nyuietɔe ma kpɔm nèle. Ne le kpɔ Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ, yeƒe dɔmetɔtrɔ ye gbɔna na wò le fia sia, nànya be nu nyuietɔe ma kpɔm nèle. Ne le kpɔ nukunu, nukunu kpakple xɔse ƒe nuku bena nukunu ma gbɔna na yea, nànya be nu nyuietɔe ma kpɔm nèle. Eye nenye be nèkpɔ wò gbedodoɖa ƒe ɖoŋtsi, wò gbedodoɖa alo wò kuxia yeƒe ɖoŋtsi, ne nèkpɔe eso, eso Kristo gbɔ gbɔna na wò le fia sia, nànya be yekpɔ enu nyuietɔ. Enu yi nèkpɔa ɖe, xɔxɔ yi kpɔm nèlea, nukunu yi nèkpɔa, gaɖeɖe yi ke nèkpɔa anye tɔwò le fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye Aƒetɔ la gblɔ nam bena, ebe nèkpɔe tututu, nèkpɔe tutu elabena manɔ nu te ɖe nye nyawo ŋuti bena mawɔ wo ade goe. A, nagblɔ nam be amen le nya ma dzi. Yesu anɔ ŋudzɔ le yeƒe nya ŋuti, anɔ ŋudzɔ le yeƒe nya ŋuti bena ava eme le agbo me kokokoko le fia sia. Kafukafu na Aƒetɔa elabena tsɔtsɔke nye tɔwò. Kafukafu na Aƒetɔa elabena xɔxɔ ele asisɔƒe na ame sia ame, ame sia ame. Xɔxɔ ma enye ame sia ame tɔ eye dziƒoyiyi ƒe mɔzɔgbalẽvia asu asiwò. Luka, Luka ta gbãtɔ kpukpui blatɔ̃ vɔ adrelia elabena Luka ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui blatɔ̃ vɔ elabena naneke mesẽ na Mawu o. Wò kuxia ele bɔbɔe ɖe ŋutɔ. Mawu aɖo kuxi ma lɔ ŋuti na wò bɔbɔe ɖe. Nuku gbagbã ma, Aƒetɔa aʋu nuku ma yi ke gbã na wò bɔbɔe ɖe ŋutɔ. Eye enu ma yi ke le agbewò me, Aƒetɔa agbugbɔ wɔ wò le fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me elabena naneke mesẽ, naneke mesẽ, naneke o lo, naneke o, naneke mesẽ na Mawu o. Mina míakpɔ kpukpui blaene vɔ atɔ̃lia, le kpukpui blaene vɔ adelia eye woayra wò, ame si xɔe se. Woayra wò, ame si xɔe se, elabena woawu nu siwo wogblɔ na wò tso Aƒetɔ la gbɔ la nu. Woawu wo nu. Amen. Fia sia, woawu enu le agbewò me. Le agbewò mea, Aƒetɔa awue, awɔe ade goe le teƒe sia, le fia sia. Medza gblɔ na wò bena ɖe yi la va o lo. Le fia sia, nukunue nàlé ɖe asi asɔ yi ɖe aƒe me. Aƒetɔa ƒe enuwɔwɔ ade goe le agbewò me. Elabena le fia sia, esi nèxɔe se ta la, enu yi dzi nèxɔ sea, awɔe ade goe, awue nu le agbewò me. Enu gbãtɔa, nàkpɔ gaɖeɖe eye gaɖeɖe vavãtɔe asɔ asiwò. Kɔsɔkɔsɔ ɖe sia ɖe, enu yiwo katã bla wò te ɖe, enu yiwo katã lé wò da ɖe teƒe ɖeka da ɖe ɖe. Le fiẽ sia la, Aƒetɔa awɔe ade goe eye nàkpɔ gaɖeɖe blibo eye gaɖeɖe vavã, ablɔɖevi vavãe nènye le fiẽ sia. Eye enu velia aɖe wò eye wòatrɔ wò agbe vavã. Minya, ame aɖewo li wogblɔna bena yewokpɔ gaɖeɖe, vɔ la, mímate ŋu akpɔ trɔtrɔ vavãtɔ le woƒe agbe me blibo o. Eye bena Aƒetɔa, esi wòka asi wò dzi ŋuti, eye wòka asi wò agbe ŋuti eye aƒetɔa trɔ wò agbe eye aƒetɔa eye wowɔ dɔmɔ katã vɔ la nate ŋu agblɔ bena ɖe afi yi meyina sã la nyemagayi o ɖe nyemegadza yi o enu yiwo mewɔna sã la nyemegale ewɔ go o enu yiwo menɔna sã la nyemegale wo nɔ go o eye enu yiwo meyɔna sã zu nu yiwo meyɔna sã nyemagayɔe ke o elabena azɔ la mezu nuwɔwɔ yeye ne ame aɖe le kristo me la ame ma ezu nuwɔwɔ yeye xoxotɔwo nu va yi xoxotɔwo nu va yi gblɔ nam be amen ŋutɔŋutɔŋutɔ amen eye xoxotɔwo nu va yi eye azɔ enuwo katã wozu yeye ediwɔa la zu yeye agbenɔnɔwa azu yeye eye nɔnɔmewɔa agbenɔnɔwa zɔzɔmewɔa azu yeye elabena nukɔ aƒetɔa wɔ na ɖe degoe le agbo me aƒetɔa ewu na ɖe nu le agbo me eye nenye ablɔɖevi vavã eye enu velia nekpɔ ɖeɖe eye nekpɔ trɔtrɔ vavãtɔ eye enu tɔlia le yeƒe nuwɔwɔ degoe le ame ƒe agbe mea ayɔ dɔ o eye lãmesẽ blibo asu asi o kafukafu na aƒetɔa elabena mekpɔ dɔyɔyɔ zɔ gbɔna gbɔ o aƒetɔa ayɔ dɔ o keŋkeŋkeŋ eye ne be nekpli bɔ ya Throw the sticks away nasɔ atsimɔ yi ke nesɔ zɔna zɔna sɔ ƒu gbe to the crutches. You'll be depending on this. sã la neléna atsimɔ ɖe asi eye wo atsimɔwoe nana be nezɔna zɔli evɔa azɔ nenye bena ɖe ame yi ke ne gblɔ nya mate ŋu ada le akpa o le yeƒe nyama ŋuti ta nasɔ atsimɔ sɔ ƒu gbe And you may not walk eye perfectly, but keep on, keep on. gbãtɔa The awɔ abena performance mele zɔzɔ nyuie ɖo vɔa kpɔtɔ yi edzi kpɔtɔ yi edzi eye awɔe ade goe eye wòawue nu le agbo me le yesu ƒe ŋkɔ me If you have braces, I told you yesterday, if you keep on the braces, ne you'll not know anything ne has ne ne happened ne kpɔtɔ when you loosen lé the enumɔ ɖe braces. asi And you know that the wo ŋutɔ nenye bena ŋkɔ aƒetɔa ewɔe le agbo me vɔ eye nexɔ yeƒe nukunua possession of that a glorious yeƒe yeƒe nukunu ele asiwò me ege ɖe agbo me that short leg will grow afɔ ma yi ke le kpokpoe ɖea ado eye wòasɔ will stretch out. eye And that that looks impossible in the enu yi ke ɖi be matemi le agbo me sã ɖe kpatakpata zi ɖeka azu nuwɔwɔ le agbo me le yesu ƒe ŋkɔ me aƒetɔa awɔe awɔe ade goe awɔe nu awɔe awɔe nu eye wòana wò gaɖeɖe gbakple dziɖuɖu gbɔgbɔ vɔ̃ ŋusẽ vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ɖe kpekpe yi ke kpɔ ŋusẽ ɖe agbo dzi sã esi míayɔ yesu ƒe ŋkɔ gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ mɔwo katã wole asi ɖa le agbo me hear the name nose nose yesu ƒe ŋkɔ ɖe wola tsite aƒu du adzo le agbo me le yesu ƒe ŋkɔ me eye menyi be gaɖeɖe aɖeɖe koe asɔ asi wò lo vɔ ne ɖe ga vɔ la ana wò dziɖuɖu dziɖuɖu vavãtɔ gblɔ be gaɖeɖe sɔ asi nye gblɔ be katoto sɔ asi nye aƒetɔa ɖo kpe dzi esi nègblɔe ta la aƒetɔa ɖo kpe dzi le yesu ƒe ŋkɔ me ne be mi le nu ƒom tso aƒetɔa awɔ nu awue nu alo awɔe ade go le agbo me anyi bena kɔ woalé avu logba kple mawu dome sala nèle adzɔge eye nema ɖa tso mawu gbɔ eye azɔ egblɔ be mi te va gbɔnye esi ne te va ta la to the holy God wolé avu le nuvɔ̃ la gba kple mawu kɔkɔtɔ la dome eye emegbe la ela sɔ yeƒe dzɔdzɔenyenyea ado lãwo me eye azɔ egɔme bena kɔ o o o wolé avu le gba kple mawu dome eye nezu ame dzɔdzɔe I said it enu me gbɔna na o mebe gbɔna na o ne le va kristo gbɔa takes you kristo asɔ o eye wòalé avu le gba kple fofo la dome eye emegbea aƒetɔa asɔ yeƒe dzɔdzɔnyenye ƒe sia asɔ de dziwò me eye wòasɔ yeƒe dzɔdzɔnyenye ƒe agbea asɔ de me o ne le va he'll perform yesu la wɔe Give you the performance awɔe ade goe performance of being awɔe eye akɔ eye eme akɔ eye nakɔ aklɔ ŋuti o eye nadza nadza blibo le fia sia aƒetɔa awɔ nu sia le agbo me he'll make you clean awɔ nakɔ language will go out of your mouth. Enuƒoƒo yi ke ado go nuƒoƒo ƒoɖiƒoɖi ado ɖa le nume na wò. Agbenɔnɔ ƒoɖiƒoɖi, edi ƒoɖiƒoɖi ma ado ɖa le agbewò me. Yesu yi ke nye mía ɖela, eya ma yi ke nye míaƒe agbetrɔla, ame ke trɔna míaƒe agbe, ye nye ame ke awɔe, awɔ agbewoa, awɔe ade goe le agbe me, ale tsi na wò, aklɔ ŋuti wò, eye nakɔ nyateƒe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye sɔ yi edzia, Yesu atrɔ gbugbɔ ɖo te, agbugbɔ wɔ yeye vavã, agbugbɔ ɖo te, eye emegbe ɖe awɔ wò yeye, ŋusẽ yeye age ɖe mewò. Ŋusẽ yeye ɖe age ɖe mewò, nutete yeye age ɖe mewò, dzidzi yeye age ɖe mewò, eye agbe ƒe mɔ yeye ɖe ado na wò. Eye When he redeems us, ne eɖe mía, when he reconciles ne us, eléa avu na mía, when he restores ne us, egbugbɔ ɖo mí tea, egba wɔna mí yeye, agbewo azu yeye. you come with undeniable Neva expectation. gbakple To mɔkpɔkpɔ the liberator tonight. neva gaɖela gbɔ gbakple mɔkpɔkpɔ bena magbe yi o eye negblɔ be aƒetɔ meva esi neva ɖe neɖe afɔ ye ma egɔme be newɔ naɖe nu ebe va ebe mite va gbɔnye mi ame yiwo katã le agbagba dzem eye agba le mia wum la eye nye la mana dzudzɔ mi ele gblɔ be ne le va yetsa yeawɔ naɖe le agbewo me I said he mebe ɖe Yesu ɖo la wɔ naɖe le agbewo me elabena neva ta la ebe nye la mana dzudzɔ mi I Yesu le gblɔe be ye la yeana wò dzudzɔ. I Yesu be yeana wò gbɔɖeme. Yesu yi ke nye aƒetɔa, Yesu yi ke nye ɖela, Yesu yi ke nye ame ke tuna ka mí, Yesu yi ke nye ame ke mate ma do kpo nu o. Yesu be nye la mana du dzudzɔ mi eye woayra ame ma, woayra ame si ke xɔe se elabena enu yiwo gblɔ nɛ tso aƒetɔ la gbɔ la, woawoe nu le eƒe agbe me. Ame aɖe le teƒe ma, aƒetɔa awɔe ade goe le agbewo me. Mebe ame aɖe, ame aɖe le se ŋkɔnyea, aƒetɔa awɔe awoe nu le agbewo me. Wò ya va ko eye wòawɔe ade goe le agbewo me. Wò ya xɔe se eye nya yiwo katã aƒetɔa gblɔ na wò la, awɔe ade goe le agbewo me. Nya yiwo katã aƒetɔa gblɔ na wò, ŋutsue nènyea, nyɔnue nènyea, aƒetɔa awɔe ade goe. Ɖe nèxɔe sea? Ɖe nènyae be aƒetɔa le ewɔ ge le agbewo me le fia sia? Aƒetɔa atsɔ nu vɔ̃wo katã ke wò. Aƒetɔa aɖe wò eye aƒetɔa aɖe ga wò. Aƒetɔa ada gbe le ŋutiwò. Aƒetɔa ato ka wò. Heads bowed, Míabɔbɔ tawo eyes closed. eye míamia nuku. Bɔbɔ ta eye nàmia nuku. Be a performance. Aƒetɔa awɔe ade goe le agbewo me. Awɔe awu eƒe nya yi ke wògblɔa awue nu le agbewo me. Wò ya do ko, wò ya do le vivitsia me. Do eye aƒetɔa awɔe ade goe. Wò ya do ko, do, do, do. Va Kristo gbɔ, va Kristo yi ke nye ɖela gbɔ eye nya yi wògblɔa awɔe ade goe le agbewo me. Awɔe awue nu le agbewo me. Míabɔbɔ ta eye míamia nuku eye nawɔ nyametsotso. Fia sia enye tsɔtsɔke ƒe fia na wò. Fia sia enye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe fia na wò. Fia sia enye gaɖeɖekpɔkpɔ, katutu, fi sia fi ke nèle. Wò ya ɖeko nàkɔ asi dzi eye gbakple dzi blibo nàgblɔ be aƒetɔ, enye nye ame yi nèyɔa I'm responding eye to the call. mele tɔ, mele ɖo yɔyɔa ŋuti. Aƒetɔ, meva, I come. medo tso nye nu vɔ̃ me eye meva, medo go tso ehlɔ̃nuwɔwɔ nyɔ me eye meva enu vɔ̃ɖi wɔwɔ me eye medo le eye meva agbe vlo nɔnɔme ma medo le eme eye meva ŋutilã ƒe dɔwɔwɔ me medo le wo me eye meva medo medo le agbe baɖabaɖa nɔnɔme eye meva medo le vivitsi me eye meva esi neva ta esi nete va Yesu gbɔ ta. Yesu eya ma awɔ enu yi ke wògblɔ be yeawɔa awɔe le agbo me ana wò dzudzɔ ana wò gbɔɖeme ana wò katutu ana wò gbugbɔgaɖote eye wòagatrɔ ana wò kakaɖedzi kakaɖedzi asu asiwò le wò xɔxɔa dzi kɔ asi dze nàgblɔ be aƒetɔ meva aƒetɔ meva la o na bena ɖe enya yi ne gblɔa ne va me le agbenye me aƒetɔ meva aƒetɔ meva ne le kɔ asi dzia mawu ne yra o ɖe nàte ma tsoa tsitre tsitre ne kɔ asi dzi enyo vɔ ene le gblɔ be aƒetɔ meva ɖo la meva gba kple nye dzi meva gba kple xɔse meva meva gba kple dzi blibo meva gba kple nyametsotso bena ɖe nye magatrɔ yi megbe dome azɔ o nye magatrɔ yi ɖe nu vɔ̃ɖi mawo gbɔ ke o aƒetɔ meva la ne kɔ asiwò dzi afi ka nèle o fi ka nèle o mawu ne yra wò la mawu ne yra wò le aƒea me mawu ne yra wò mawu ne yra wò azɔ gblɔ nɛ gblɔ nɛ be aƒetɔ aƒetɔ ewòe kpem be mava yesu wòe kpem be mado le nu vɔ̃ nya me ne mava ewòe be mado le vivitsia me ne mava ewòe be mado le nu vɔ̃ɖi wɔwɔ me mado le gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe asi me ne mava aƒetɔ esi ne yɔm ta meva ɖo eye mesubɔ wò meɖe kuku na aƒetɔ yesu xɔm yesu xɔm lo elabena ame yi ke va gbɔ gba kple dzi bliboa mate ma gbe o yesu mele ɖe kuku na bena ɖe nam tsɔtsɔke aƒetɔ nam gaɖeɖe katutu ɖeɖekpɔkpɔ xɔxɔ tsɔe nam nam agbe yeye aƒetɔ nam agbe mavɔ enu ma ye wòawɔ na wò eye neva gba kple dzi blibo neva gba kple xɔse neva gba kple nyateƒetɔ neva le anukware me eye aƒetɔa eyi neva ta la enu yi ke wògblɔ be yeawɔa awɔe na wò kafukafu na aƒetɔa woasɔ kafukafu na aƒetɔa kpɔtɔ nɔ tsitre nu eye anɔ do gbe ɖa mado gbe ɖa gba kple mi fofo le yesu ƒe ŋkɔ sesia me míede akpe na wò le ame yiwo se egɔme ame siwo se wo yɔyɔa bena woado go woava eye woɖo wo yɔyɔa ŋuti eye wodo le eme eye wova medo gbe ɖa bena aƒetɔa ƒe tsɔtsɔke ne su wo dometɔ ɖe sia ɖe si le yesu kristo ƒe ŋkɔ me mele do gbe ɖa bena wo xɔxɔ agbe mavɔ ne su wo si azɔ le yesu ƒe ŋkɔ me eye ŋusẽ bena woanɔ agbe yeye bena woanɔ dzɔdzɔnyenye ƒe agbe ŋusẽ ma ne ge ɖe wo dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me fifi la le yesu ƒe ŋkɔ me na bena wò xɔxɔ ƒe dzidzɔ ne ge ɖe woƒe agbewo me eye nana bena nukɔ ŋutifafa yi ke tsona xɔxɔ mea ne ge ɖe woƒe dziwo me fifi la eye nana wo ŋusẽ bena ne woyi la woanɔ agbe yeye woanɔ agbe abe nuwɔwɔ yeye ne le kristo me aƒetɔ ɖo kpe dzidzro le yesu ƒe ŋkɔ me medo gbe ɖa le mawu ne yra mi mikpɔtɔ nɔ tsitrenu eye nyabe pastor ava azɔ eye wòava kplɔ mi le ame yeyewo ƒe ŋkɔxɔxɔ ƒe ɣeyiɣi sia me eye emegbe magatrɔ va eye nukunuwo ƒe nuwuwu nukunuwo ƒe mevava ava me le agbo me le fia sia le yesu ƒe ŋkɔ me. Brethren, God has visited you tonight. Nɔviwo, Heaven is rejoicing. aƒetɔa sra mi kpɔ le fia sia eye dziƒo le kpɔ dzidzɔ ɖe mia ŋuti eye dɔlawo wole tso aseye ɖe mia ŋuti eya ta Write your phone numbers naŋlɔ correctly. wò phone number kpakple afi yi nèle kɔ yi me nèle fi woate ŋu akpɔ le bɔbɔe ɖea nàte ŋu ayɔ mi agblɔe na mi to phone number yiwo mana fifi la dzi And to help you 99 keep the experience that God is 99 giving you tonight. God 36 has given you that 75 experience numetoto already. ma yi ke ne wɔ fia ya bena nàte ŋu alé me ɖe asi akpɔtɔ ayi edzi le mawu subɔsubɔ mea eya ŋuti ye mi le bia tso gbɔ o bena nàsɔ ŋkɔ o gbakple na na míadze si o nukɔ gbakple afi yi nèle afi yi woate ŋu akpɔ le bɔbɔe ɖe eye nana ne míanya teƒe mawo to esime nàyɔ mí alo nàŋlɔ na mí to phone number siawo dzi Fill it correctly and let's be very phone fast. number Don't ye nye go yet. 99 Our Father in the Lord, the 99 servant of God, is still 36 coming adé, blandre vɔ atɔ̃, 99, 99, 36, 75. Your alo address, your phone 90 number, your email 27 address to that 34 number. 87 Send it by na SMS or ana WhatsApp. nate ma ŋlɔ na mi We will to get phone back nɔmba to siawo you dzi alo and nate have ma yɔ mi fellowship with you. eye míate ŋu atsaka gbakplo míate ŋu ado ƒome gbakplo eye míakpe ɖe ŋuti o natsaka gbakple kristo You are listening on Facebook. ele ɖo to mi to You are listening fon fon dzia through WhatsApp, Zoom, Instagram. Zoom dzie ne le to ɖom mi le You are tsoa connected. alo telegram ya afi ka yo fi sia fi yi ne tsaka kple Fill mi the le form and submit. na Counselors, sɔ if you are through, can I see phone you nɔmba raise o up your gbakple hand? ŋkɔ o gbakple kɔme ne le Raise afi your woate hand ma at kpɔ o me. le fi woate ma do Those go le at the bɔbɔe ɖe front, nate ma you are ana mi ne almost míadze through si now. alea míate ŋu Far akpe ɖe at ŋuti the o middle, yi if ɖe you are gbedodoɖa me through, wave your hand and let us see. Right to the back. Remember to get towards the gate and outside. And the car park in the secondary school near us there. gaɖeɖe to kristo dzi Counselors, yesu thank aɖe you ga o for the good job you are aɖe wo le doing. kluvinyenye ma me ne zu kluvi na Choir dɔléle ne members, zu thank kluvi you na for the good work you are gbekui doing. ne zu Please kluvi be na fast kpetesi ne zu because kluvi na gbɔgbɔvɔ̃wo the man of ƒomegbɔgbɔwo God will soon ŋusẽ pray. le yesu si bena aɖe ga o gaɖeɖe to kristo dzi gaɖeɖe to kristo dzi do gbe ɖa eye kristo aɖe ga o eye wòatu ka o aɖe Remember, wò le kluvinyenye ma me aɖe kɔsɔkɔsɔ tomorrow mawo ɖa by 3 ɖo p.m., ŋku edzi you are coming here. And after that, we kotodoa join the meeting. ekpɔtɔ le Long dzi yim hour le with sɔ Jesus Christ. Lunch hour with Jesus Christ. We'll have spiritual fellowship. We will also eat physical food together at that time. nɔvi nɔ gbedodoɖa me nɔ gbedodoɖa me eye If you gbedodoɖa are kple done, xɔse can you wave your hand? Remember to gbedodoɖa kple submit xɔse your do form, gbe ɖa the kple xɔse completed ones, to the supervisor. do gbe ɖa And the supervisor, dzixɔse don't ne go nɔ with the asi wo bena form, kristo magblẽ will ye ɖi give le fia it sia o to the overall coordinator kristo for maŋlɔ be counseling. o ne le to ɖom mi And we are gathering ne le ne kplɔ mi everything ɖo in Hall 4. sɔ xɔse kplɔ mi ɖo eye esi mɔ ƒe ame atrɔ va zã ɖe ado gbe ɖa Are mawu you ave getting nu ready for mawu miracle? akpɔ nublanui na wò Are you getting ready for ɖe ne le miracle? dzadzraɖo ɖi na nukunua Remember, ɖe you ne le will never dzadzram go ɖoa back the ɖo ŋku same. edzi lo ale yi ne lea Remember, maganɔ you will nema never esime go as you gbedodoɖa awu came. enu vɔa maganɔ nenema ke o Just tell the trɔtrɔ Lord, age ɖe this is agbo my me time. wòe anɔ gblɔm na aƒetɔ abe aƒetɔ As the servant egbe of God nye will be ɣeyiɣi coming nye up very soon, egbe nye tell the azãgbe nye Lord, egbe nye this is my gaƒoƒo nye time. nɔ gblɔm nɛ esime mɔ ƒe I ame will not ava go fifi back the same. yesu Hold nye on to maganɔ God. abe aleke It mele is sã what ene you o ku ɖe believe aƒetɔa and ŋuti confess that ku you ɖe will ŋuti ku possess. ɖe ŋuti ku ɖe ŋuti eye nanɔ eme Have ʋum nu faith, dzim nèlia nɔ gblɔm nɛ I will tutu receive xɔse and nenɔ you asi will o receive. bena ɖe maxɔ tɔnye I'm gome healed nye ame le and you tɔnye are xɔ ge o healed. tsã naxɔ tɔ o I'm delivered and you are gaɖeɖe delivered. gaɖeɖe dzim nèlia asu asi o dɔyɔ dzim nèlia Whatever asu be asi your o challenge, nu ke nya ɖika yi ke le agbo mea the Almighty God mawu is about nusewo to katã touch you tɔa any esɔ gbe moment from now. aka asi ŋuti o Any aka moment asi from ŋuti o now. tso fifi la dzi Counselors, remember, gaƒoƒo eyiyi sia stand eyiyi here aka asi ŋuti o because you need to yesu bring them aka asi out ŋuti o so that we can hear their xɔse nenɔ asi testimony. o dɔnɔ ɖe gbɔ ne le xɔse nenɔ asi o nanɔ te ɖe gbɔ tututu eye nàdo gbe ɖa le gbedodoɖa megbea mawu ƒe If mawu you are aɖe through, zɔ le eƒe agbe me mawu ƒe nukunu anywhere, ade left, ɖe right, go le eƒe back, agbe me can you wave your hand? Counselors, you are through. Wave your hands at me. Wave ne le your hands kɔdzi at me. ne le míaƒe ŋkɔ sem Wave your hands amewo le at me. kɔdzi Thank eye you ne le very gbɔ much. Thank ne you very le much. le le ne ʋu radio ada ɖe gbɔ Thank you very xɔse much. xɔ wɔ sɔ We xɔse will wòawɔ rise ɖeka up gbakple tɔ now as eye we do mawu welcome ƒe amea our Father in the ava Lord, zã ɖe ya míatɔ le man of gbɔgbɔ me God, mawu ƒe amea the one that's prayed ame yi ke simple, short, but straightforward prayer, and your miracle comes. ame yi Get ke ready for ado your gbe miracle. ɖa kpui aɖe ko ye nukunua ava Praise sɔgbe the Lord. sɔgbe na wo nukunua kafukafu na aƒetɔa I said, mebe Praise the kafukafu na Lord. aƒetɔa There shall be a performance. aƒetɔa awɔe ade goe le agbo me le agbo mea Right there le where you are teƒe yi standing, ke ne le fi yi ke ne le there tsitrem shall ɖo be a performance. aƒetɔa awɔe ade goe awɔe ade goe le agbo me esime míado gbe ɖa wò ya mɔkpɔkpɔ ne nɔ asi o eye naxɔe si eye esime mía katã míagblɔ amen mamlɛtɔa nanye be nukunua eva ɖo eƒe agbe me vɔ eye aƒetɔa awɔe ade goe awɔe awue nu le agbo me eye nuku yiwo gbã aʋu kplibɔkplibɔtɔwo ati kpo azɔ azɔli awɔe awue nu le agbo me awɔe ade goe le agbo me nakɔ asi ɖeka yi dzi eye nasɔ asi velia da ɖe ɖokuiwo dzi afi yi ke aɖika le afi yi ke dɔlélea le eye esime nase yesu ƒe ŋkɔ woayɔ yesu ƒe ŋkɔa nanye gbakple ɖikeke aɖeke manɔ eme ye bena ewɔe de goe le ƒe agbe me ame yiwo wole teƒe vovovowo ne le aƒe me ne le radio gbɔ ye ne le fona dzi ye ne le sem le ne le kɔndzi ya afi sia afi ke ne le le du sia du me ke ne le yesu awɔe ade goe fifi le alagbo me fofo le yesu ƒe ŋkɔ sesia me míede akpe na o elabena mate ma do kpo nu o nya yi ne gblɔ be yeawɔa lele wɔ ge ne gblɔ be mi te va gbɔnye eye yi edzi ne gblɔ be nye la mana mi dzudzɔ medo gbe ɖe aƒetɔ bena dzudzɔa bena nukunu ma bena dɔyɔyɔ ma bena gaɖeɖe ma nawɔe ade goe fifi la le yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo aɖaʋa dɔ le wo dzi mede se bena gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ma mede se na wò dogo le yesu ƒe ŋkɔ me. Nuku yiwo gbã nuku mawo mede se na mi be miʋu le yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo toku na wo eye wonye mumuni xɔ wo nusese xɔ wo nuƒoƒo aƒetɔa ne wɔe de goe fifi la le wo ŋutilã me le yesu ƒe ŋkɔ me. Enutete ɖe le lãme na wò ekpo alo afɔ yete alo akplolue nu ma ne do le ŋutilã me le yesu ƒe ŋkɔ me. Abi le dɔme xɔ dɔyɔyɔ le yesu ƒe ŋkɔ me. Cancer xɔ dɔyɔyɔ le yesu ƒe ŋkɔ me. Ayikuwo dzɔfitowo xɔ nukunu asi ka nukunu ƒe asi ka me ne xɔ dɔyɔyɔ le yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖikanaku ne kpɔ dɔyɔyɔ le yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa be eto sia to ne ho fifi la dɔléle ɖe kpekpe ne xɔ yeƒe dɔyɔyɔ fifi la eye dɔléle ɖe kpekpe ne ho dzo le yesu ƒe ŋkɔ me eto sia to yi ke le agbo me eto ma ne ho ɖa le yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ akpe na wò aƒetɔ akpe na wò akpe na wò elabena ne wɔe le wɔe aƒetɔ awɔe de goe le agbe sia agbe me le yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Eva me me be eva me na wò vɔ yema yema edo ɖe gbɔ vɔ ele agbo me vɔ do ɖokuiwò kpɔ eye nakpɔ nukunua aƒetɔ awɔe vɔ aƒetɔ la wɔe vɔ ewɔe na wò vɔ do ɖokuiwò kpɔ do ɖokuiwò kpɔ azɔ nukunua sɔgbe vɔ ɖo ŋku edzi lo matrɔ yi ɖe aƒeme nukunua manɔ eme o mati radioa nukunua ƒe agbo me ne nukunua mege ɖe agbo me oa ne kpɔ do ɖokuiwò kpɔ do ɖokuiwò kpɔ do ɖokuiwò kpɔ mema gbɔ ne le le kɔa dzi ado amea kpɔ doe kpɔ doe kpɔ doe kpɔ yema kpe ɖe ŋuti kpe ɖe ŋuti eye le teƒe sia teƒea nukunu ƒe ɣli nukunu ƒe ɣli anɔ ɖi nuku nukunu ƒe ɣli dodo anɔ ɖi ne mawu wɔ na wò ado ɣli sese ɖe ne míakpɔ dzidzɔ kpe ɖe ŋuti o nukunu ƒe ɣliwo ne ɖi teƒe sia teƒe le teƒe sia teƒe yi ke miele le aƒemea le ʋua mea le kɔa dzi ɖa dzidzɔ dɔyɔyɔ ƒe dzidzɔkpɔkpɔ gaɖeɖe ƒe dzidzɔkpɔkpɔ katutu ƒe dzidzɔkpɔkpɔ Ne Mawu Begin wɔe na to wò. come forward. Mawu wɔe na wò. Let's Sɔ help them, fonu wa bring them up, eye bring nayɔ them up, nayɔ bring them nɔmba up. yawo eye nagblɔe Bring ɖo ɖa. them up, bring Yema them yema up for mikpe ɖe wo miracle, ŋuti for, mido for ŋusẽwo testimony. le fɔ zɔn gba kpli kpe ɖe ŋuti If ɛhɛ you ɖe have afɔa received your own gaɖi ke there, sɔ atsimaku shout gbe praise the yema Lord yema and we rejoice with ne you. ke ɖe ŋuti You koa receive it do there, ɣli shout sese ɖe praise the kafukafu Lord na and let's Mawu rejoice eye with you. nayɔ phone Don't nɔmba ya walk. eye nàdi It's ɖase wòaɖo happening ɖa mi. there. 99 It's happening there. 99 Counselors, bring them. 36 Bring them. Don't walk 75 by sight. yema Walk by faith. It's happened. It's done already. mega mega It's me done megazɔ already. le nukpɔkpɔ nuku ƒe nukpɔkpɔ nu awo It's zɔn happening ɖe there afɔa already. ɖe ɖe Please xɔse bring ƒe them afɔ out. ɖe xɔse ƒe afɔ Praise the ɖe xɔse ƒe Lord. afɔ It's happening yema there. All Mawu le over. wɔm All over. ele wɔm le aƒea me There is ele shout wɔm of le ʋua me joy yema everywhere. dzidzɔ ƒe ɣli le ɖi le Shout teƒe of sia teƒe miracle everywhere. nukunu ƒe ɣlidodo le ɖi le teƒe Bring sia them teƒe out. Help them. yema Bring them out. yɔ yɔ Give phone them nɔmba way. yɔ phone Give nɔmba them. siawo Make eye way for nàdi them. ɖase ɖo ɖa sɔ Make way ɖaseɖiɖi for wòaɖo them. ɖa Our to brethren who are 90 attending to testifiers, 27 begin to 34 interview them right now. 87 It's 90 happening there again. 27 It's happening there 34 again. Put your hands 87 together yema for the yema Lord. yema ƒo asi kpe ƒo asi kpe na aƒetɔ Yesu kpɔ dzidzɔ Bring them kpɔ out. Bring dzidzɔ them out. That stick mikplɔ wo they are va raising up mikplɔ wo there will doe not go back with him mikplɔ wo va again. sɔ ɖaseɖiɖi aɖo ɖa yɔ phone It's nɔmba ya happening. yɔ phone nɔmba ya It's nasɔ happening nàdi towards ɖase the gate. It's nàdi happening. ɖase It's happening yema left ele and va me right. ele va me It's yema happening yema left and yema right. amewo tsi te wotsi kpo It's wole tsi kpo le happening kɔa dzi vɔ wole left kpɔ and dzidzɔ right. kpɔ dzi kpɔ ɖa kpɔ ɖa The yema crusade ground yema filled with people tonight and filled with the dzidzɔ glory of God. dzidzɔ kpɔkpɔ Filled with Mawu the ƒe power of God. ŋutikɔkɔe Mawu ƒe Filled with ŋusẽ the le hand ɖe of zɔn God. gazɔn kpɔ la mikpɔ mikpɔ ele zɔn ele zɔn ɖi ɖase ɖo ɖa ɖi ɖase ɖo ɖa. Please bring them out. Those ones there that are coming, bring them out to my left hand side. My left hand side. Yɔ phone near the nɔmbawo choir. ina sɔ ɖaseɖiɖi wòaɖo ɖa. Near the choir. Sɔ ɖaseɖiɖi Bring aɖo them ɖa to mi that place. di ɖase yɔ numéroawo Bring them to yɔ that zi ɖeka place. yɔ phone nɔmbawo zi Bring ɖeka them to that eye place. nàdi ɖase Please ɖo ɖa. make way, even right from Nu yi the ma wɔ na back, wò ŋutɔ wòe right nye from the di back, ɖase bring ɖo them ɖa to the front. eye míakpɔ dzidzɔ kpe Right ɖe ŋuti from o. the back, 99 bring them to the front. 99 If you 36 receive your miracle 75 outside the gate, exɔ outside the nukunu fence, wa please Mawu find ƒe way ŋusẽ to ɖe zɔn come le here agbo me. and share your testimony and Di let us ɖase aɖo rejoice ɖa with you. eye It's míakpɔ happening there dzidzɔ kpe again. ɖe ŋuti Put o. your Ye ma hands la together ele for the dzɔ le Lord. aƒe ɖe me ɖa la. Ye ma le dzɔ la ye ma Put le your va me ele hands va me le together kɔdzi ɖa for the ye ma le va me ye Lord. ma ye ma ƒo asi kpe nakpɔ dzidzɔ Rejoice ƒo asi for kpe all God is nakafu Mawu doing. ƒe ŋkɔ kpɔ dzidzɔ nue ɖe nu yi Mawu wɔ na wòa ŋuti kpɔ dzidzɔ ɖe Mawu ƒe zɔɖeɖe yeƒe ŋusẽ ƒe zɔɖeɖe le agbo me kpɔ dzidzɔ ɖi ɖase ɖo ɖa. Yɔ 90 27 34 87 eye nàɖi ɖase ɖo ɖa. The sticks are up. The sticks are up again. The sticks are Mɛ ɖe ma gba up fɔ ebe atiwo ɖe again. ayame lo. Mɛ ɖe ma The gba fɔ ati crutches yiwo are wòsɔ up zɔna zɔna ye ma wòlɔ kɔ ɖe again. ayame ɖaa. Ye Those ŋutɔ le zɔn, ye crutches ŋutɔ will le zɔn. never go A a back with gakpo mawo you. magazɔn magalé nu ma ke o. Please bring, keep Ye bringing ma ye ma them. mi Keep kplɔ wo doe, bringing mi kplɔ wo, them. mi di ɖasewo ɖo Total ɖa, mi di liberation, ɖasewo ɖo ɖa. supernatural Katutu liberation, blibo, amlima ƒe gaɖeɖe, supernatural liberation. amlima ƒe It's gaɖeɖe, happening over nukunu there ƒe again. gaɖeɖe. Ye ma Over ele there va me, ele again. va me, ele To dzɔ, my ele dzɔ. right, it's Aha, happening ye ma ye ma over there tso again. miame sɔ yi ɖe ɖusi me, Please, ele va me. let's Ye ma make way. amewo le ɖi Make way ɖase for le them. du Look at the sea vovovowo of me. heads here. They are shouting the shout of miracle. Shouting the shout of miracle. The Lord has visited our Aƒetɔa land. esrã The Lord míaƒe has denyigba kpɔ. visited our Aƒetɔa land. srã mí kpɔ. The Lord has visited our land. And from here, it's spreading online. It's spreading on radio. It's spreading on TV. It's spreading on Facebook. Aƒetɔa It's srã spreading míaƒe on anyigba Instagram. kpɔ eye It's tso spreading teƒe ya everywhere ele all over the kaka le world. radio dzi, ele Put your kaka le hands fono dzi, ele together for the kaka le Lord. teƒe sia It's teƒe. happening. Ƒo asi Please kpe sesẽ ɖe na interview Yesu us. ye ma le va me, ele Interview va me, them very ele dzɔ le quickly. teƒe We sia want to teƒe, hear the ele testimonies dzɔ le very soon. teƒe sia teƒe. Anyone you Zã are ɖe ya through míase with, please ɖaseɖiɖiawo bring them up. sɔtɔ wòaɖo ɖa Remember, míame zi ɖeka, remember, míame God has míase done míase something zi for ɖeka them and they are ɖaseɖiɖi wòasɔe ɖo rejoicing. ɖa We nàyɔ want to phone hear number what God has eye done for them. nàsɔ We ɖaseɖiɖi want wòaɖo to ɖa. hear what God has To done for them. 90 27 34 87 99 99 36 75. He has done for that one. Why not you? Why not you? Check Ewɔe na ame yourself. ɖea, nu ka ta Keep mawɔe na checking wò yɔ? yourself. Keep Kpɔtɔ nɔ checking do ɖokuiwò kpɔ, yourself. kpɔtɔ nɔ Your do ɖokuiwò kpɔ. miracle is there. Nukunua Let God ema open your yema eyes yema. to see what he has Nukunua done le for gbɔ you. o. Your miracle is there. Wò Claim nukunua it and ema come le and give gbɔ your o. testimony. Claim what God has done and come and Enu give yi your Mawu testimony. wɔa, Remember, God enu yi remembers Mawu wɔ you. na wòa, di eƒe ɖase. We are going to Ɖo listen ŋku to the edzi. first testifier. Míase ɖaseɖila Without gbãtɔ. wasting time tonight, Mímago ɣeyiɣi because zã we have fiẽ sia many o. testimonies. Elabena Let's ɖaseɖiɖiwo start from sɔ the gbɔ ŋutɔ. first testifier. Míadze egɔme kple And as they are ɖaseɖila giving the gbãtɔ. testimony, check yourself. Esi amewo la nɔ Want ɖase our ɖim akpɔtɔ nɔ medical do brother ɖokuiwò to kpɔ, introduce kpɔtɔ the nɔ do testimony. ɖokuiwò Just kpɔ. introduce briefly Nɔ and do let ɖokuiwò the kpɔ. testifier share it by himself. Praise the Lord. Kafukafu na We have, Aƒetɔa. Theophilus here is 18 years old. He has been having sore throat, that is infection of the throat, tonsillitis for the past 2 days now, 3 days now. But at the prayer of the man of God, he received his inter healing. Let's hear from him. Praise the Lord. Alléluia. Kafukafu na Mawu. Praise the Lord. In fact, I'm the most happiest person here. My name is Theophilus Katon Chidunku. Yeƒe ŋkɔe nye Jolos. Yesterday, since on Wednesday, I was Etsɔ having so severe kaka pain in so my throat. And the pain kuɖagbea persisted since that vetome nɔ Wednesday. ye vem. Yesterday, Thursday, even while we were in the car. Even while Esime I yewo was nɔ ʋu me seated gɔ̃ hã down there, vetomea nɔ ye vem. Esi eva nɔ anyi gɔ̃ hã ekpɔtɔ nɔ ye vem. shouting because I want this pain to go. I was telling Yele my do ɣli, friend yele do ɣli sesẽ ɖe elabena yedi be vevesese ma ne dzo. Va egbea yele ɖi ɖase elabena nukɔ leke vevesesea nɔ ye vem ale disturbing gbegbe. me. I will be telling him my throat, my throat. Then he said, no Ye yenɔ problem, ɣli no dom gblɔ problem. bena vetome nye la, After the vetome nye la. prayers of the man of Eye God, le mɔ ƒe amea ƒe gbedodo ɖa megbea, kaka wove gblɔ amen mamlɛtɔa ko, amena ye wògblɔ koa, zi ɖeka zi ɖeka yi ke wògblɔe koa, ye yenɔ ɣli dom, yenɔ ɣli dom, ye yenɔ kpekpem, yenɔ eɖokui dom kpɔm, yekpɔ bena ŋkɔ, ye yemi ta, yemi ta, vɔ asala yemete ŋu gale ta mim o, yemegale vevesesea sem o, edzo kafukafu na Mawu. Vevesese megali azɔ o eye vetomevea me ma megali ko o. Ɖaseɖila velia, ɖaseɖila velia. While they are giving testimony, keep Ne wole checking ɖi ɖase yourself. o tsa kpɔtɔ na kpɔtɔ anɔ do ɖokuiwò kpɔ, nɔ do ɖokuiwò kpɔ. Nukunuwa ya eva ɖo vɔ lo. Nukunuwa eva ɖo vɔ. Interview them and let them come to testify. Praise the Lord. Kafukafu na Brother God Mawu. again. We have here Kingdom Oliver, 34 years. Kingdom For the Oliver. past 10 years, he has been masturbating and he has tried all his best to get rid of it, but it was not possible. But at the prayer of the man of God yesterday, God gave him the breakthrough. Let's hear from him. Praise the living God. Woakafu Mawu gbagbea. My name is Kingdom Yeƒe ŋkɔe nye Kingdom. from New Era District. 5 years after my conversion, that was 2007. Le yeƒe dzimetɔtrɔ megbe le ƒe akpe 5 ve years after my gbakple conversion, eƒe atɔ̃ before this thing, I begin to experience this thing in my life. yetɔ numetoto ya wɔwɔ le ƒe agbe I me. love relationship with God. Yebu kadodo gbakple When this Mawu. thing- Because there was a book I was studying on the net, experiencing Ebe God. agbalẽ ɖe ye le srɔ̃ When le I became aɖaŋudemɔ used dzi. to the net, then before I begin to divert to this some website that was very bad, so I found myself addicted to it. Every year I fight to do away with that website, but I couldn't help myself. Praise the living God. I said this year, as the man of God is coming this town, I'm going to receive my liberation. And after that, I was struggling that let me marry, whether that thing will go away from me. But after my marriage also, the thing still continue. But to the glory Enɔ of tsi God, ɖem le eɖokui ŋuti yesterday, eye kaka eɖe srɔ̃ tsã I prayed gake la ekpɔtɔ and nɔ I nu ma found out wɔm that eye ye ŋutɔ ye flow dze agbagba of relationship ʋuu with kaka God vɔa ye and mete ŋu I wɔe o. came and attached together, and I'm celebrating God Ebe now yekafu in Mawu Jesus' name. azɔ elabena Mawu ɖe ga ye tso enu ma si me. Ƒo asi kpe na This is Aƒetɔa. one of the greatest miracles God can do Enye for nukunu any gãtɔ man. yi ke Mawu ate ŋu awɔ na ame sia ame gaɖeɖe, gaɖeɖe, gaɖeɖe. Enuwɔna ƒoɖiƒoɖi ma, Mawu ɖe Praise ga the tso esi me le Lord. Yesu ƒe ŋkɔ me. Praise the Ɖaseɖila Lord. bubu. Then we have shout, hold on, hold on. Shout of testimonies everywhere. Please bring them out. Even though you don't have way, make way, make way, make way. Ushers, help them. We want to see them. Don't hide your testimony at the back there. Keep coming to the front. Praise the Lord. Kafukafu We na have, Aƒetɔa. Sister Rahab Nelson here. Sorry, we have Sister Goslove Matthias. She has been having some problem, heart pain for 1 year. He has been having high problem. He cannot see through the light, and he has been having, they call it, they call it the medical palace photophobia, and because of this, he has not been able to see very well, and also he's having heartburn for the past Nuku 1 year. nɔ nuƒo But dom at nɛ the eye prayer of mete man ŋu of kpɔna God yesterday, kekeli o. she received Eye her to mɔ ƒe instant amea ƒe blessing. gbedodoɖa mea exɔ yeƒe dɔyɔyɔ. Kafukafu na Aƒetɔa. Yeƒe ŋkɔe nye Mawu Goslove. Yedzi be yeada akpe na Mawu le dɔ yi ke Mawu wɔ le yeƒe agbe me. One is my, I cannot make use of the light in the night. Yeƒe ŋkua evena ye mete ŋu kpɔna kekeli zã me o. Under the sun, tears will be coming out Eye from ne my ebe eyes. dɔkusu ʋua ne zɔn le dɔkusu dzi va yina la, yeƒe ŋkuwo fana ɖatsi. Yeda akpe na Mawu elabena Mawu zã míatɔ le gbɔgbɔmetɔ eye wòyɔ dɔe fifi la. Heartache I'm having, all have just gone. Enu yiwo katã le yeƒe agbe me sã ɖikamɔwo katã woƒo tɔ woƒe agba wodzo eye azɔ yekpɔ dɔyɔyɔ. Thank God, thank you for all he has done for me. Yeda akpe na Mawu le dɔ yi ke Mawu wɔ le yeƒe agbe me God ta. bless you, sister. God Mawu bless ne you, yra wò sister. nɔvinyɔnu, Mawu ne yra wò. Heartburn gone, eye problem gone. She can now stay in the light, bright light. Nuku No ve ame more ma problem with her edzo. eyes. Put your hands together Ƒo for asi the Lord. kpe na Aƒetɔ la. Let's listen to the next testimony. Mina please. ne míase ɖaseɖiɖi While others are si ke yi edzi. testifying, check your own. Ne amewo le ɖi ɖasea kpɔtɔ nɔ do ɖokuiwo kpɔ, nɔ do ɖokuiwo kpɔ, do ɖokuiwo kpɔ. Praise the Lord. Kafukafu na Aƒetɔa. Double portion for our sister, Sister Rahab Nelson. She had a foreign body in her right finger for the past 1 month now, but at the prayer of the man of God, it was healed. And also, she had been having no back pain, severe back pain for the past 5 years. We call it lumbar lordosis, and By the grace of God and the prayer of the man of God yesterday, Le mɔ she ƒe amea ƒe received gbedodoɖa her megbea dzimevea ame ƒe atɔ̃ ya evɔ nɛ. Praise the Lord. Míase ye ŋutɔ ƒe ɖaseɖiɖi My woakafu name is Mawu. Sister Rhea Yeƒe Nelson. ŋkɔ I'm from ye nye Magami Jalingo. Sister Rhea. I give God the glory for what He Yesɔ has done ŋutikɔkɔe for na me. Mawu le nu yi ke One Mawu wɔ month na ye ta. ago, Ebe dzinu I ɖeka was ye nye cooking. sia I va had yia. a piece of fish in my finger. It's Ebe a deep pain that he always akpa pierced ƒe my ƒu heart. tɔn ye At the ye prayer ele of man of ve God ye yesterday, alɔvi by me the na ye. grace of God, when I Ale went gbegbe back to home mɔ ƒe around amenuveve 12 mea midnight, yekɔ then I asi yi dzi discovered that egbe the bone eye gate le mɔ out ƒe himself. amea ƒe Then I just gbedodoɖa used megbea needle, he get out. I give God the glory for that. yesɔ Also, ŋutikɔkɔe na for the Mawu past elabena 5 years, as a le effect of the eƒe work I ame was atɔ̃ ɖewo doing, nye sia I va have yia a deep pain on my lower vevesese back halihali ache. ɖe le So I yeƒe give God the glory yesterday. megbe Also, after the dzimeƒua ƒe prayer of gɔme man of afia God, leke the pain eye le disappeared. mɔ Now ƒe I'm amea ƒe free. I give God gbedodoɖa the glory. megbea vevesesea edzo eye Praise yesɔ the ŋutikɔkɔe na Lord. Mawu. Disappeared forever. Vevesesea ebu Let's have gbidzigbidzigbidzi. testimonies from online. Mina We'll ne come míase back there again. ɖaseɖiɖiwo le kame. Míagatrɔ va ke. Great things are happening Enuganugãwo ye Mawu le online. wɔ le And we kame have an eye update from the testimony we told you earlier. Ɖaseɖiɖi yi ke ƒe nya míegblɔ na mi va yia woɖo woɖo kpe dzi na mi ɖo ɖa eye ɖaseɖiɖia ɖeɖikpɔkpɔ bliboa eva me le ɖekakpuivia ƒe agbe me. Ɖekakpuivia elɔ bowo sɔ va dudoƒomɔnyakaka teƒe eye dudo ebomɔ katã wo zokamɔ katã wolɔ wo to eye Mawu ƒe gaɖeɖe amlimatɔ ɖe eva me le yeƒe agbe me. Azɔ míayi ɖe míayi ɖe ɖaseɖiɖi bubu yi ke míaxɔ le kame le teƒe ya ele tso pastor gã ƒe office This is coming from page dzi. Julius Victor from Rivers State, who says, Rivers State he's nɔvia a 22 ele years gblɔ old be person who eƒe testified of ƒe God's blaeve vɔ intervention ve. to his supernatural liberation, Mawu ɖe ga ye physical amlimatɔ. liberation from jail. Eɖe According to him, eɖe tso gaxɔ me. during a one-on-one counseling session, he was taken to prison because of his involvement in drugs. Wosɔe de And wosɔe de game as eyi gaxɔ me everything elabena eva yi de asi unfolded, aditama ƒe nuwɔna ɖewo me. members of the Deeper Life Church came to the prison. Eye He was dzipatɔwo ministered to, he was agbedetotɔwo invited wova to the yi ɖe crusade, prisoner he yiwo nɔ mɔ nya gblɔm. participated, and now to the Eye glory of ekpɔ God, gome le eme hena he Mawu ƒe gave his ŋutikɔkɔea. life to Christ. Esɔ During the eƒe altar agbe sɔ call, na Kristo. he raised his hand, he Eye surrendered his ekɔ life to eƒe asi Christ, dzi wòsɔ eƒe agbe na supernatural Kristo liberation from sin eye indeed. amlima Praise ƒe the Lord. gaɖeɖe tso nu vɔ̃ mea esu esi. Adeleke Alice, 42 years of age, had serious pain and swelling Ame ɖe xɔ in ƒe the blaene left vɔ arm ve. for about 10 years and had been using different drugs, but Enu atike supernatural. After the elabena prayers of the vevesese ɖe man nɔ of yeƒe God, kɔme le mɔ ƒe drugs amea ƒe stopped, gbedodoɖa solution came, megbea. pain gone, swelling vanished. Praise the Lord. Enu tetea Akeyemiwo, edzo. 30 years old, she's been suffering from nightmare for 6 years. She sought for solution, patronizing native doctors, all to no avail. After the dream, whenever the nightmare comes like that, she begins to have fear, she has challenges and Eku troubles. drɔ̃e baɖa ɖe But zã me eye after the prayers fɔfɔ of dze the man dzi. of God, after she attended the crusade, she discovered that the nightmare came no more. She is Enɔ drɔ̃e baɖa supernaturally kum ƒe liberated. geɖewoe nye si Praise the Lord. eye le And esi now wòva we do take ƒomɔnya you kaka eye mɔ to ƒe amea do South gbe ɖa South megbe la ekpɔ bena Nigeria, drɔ̃e baɖa yi megava ku Calabar, na drɔ̃e baɖa ma ke o. live. I went to the hospital. As I went to the hospital, Be I yeyi came kɔdzi back. esi yeyi I was kɔdzia later inside the house. yetrɔ gbɔ va ye But nɔ anyi le aƒe me. somebody from another company fight. I see them fight with a wife and husband. The wife run, enter my house. In fact, he come and fall on me for the wound. So from that time, all those because I was shocked. So all those wound and all these things it just happened to me. After die, but God said no. Upon all these things, I've started to get crusade, I mean the global crusade. Now this global crusade, sometimes when I went to the global crusade, in fact, I'm here, I don't know what to do. I sat down for one place because from my head, from my leg, from to my head, it just swelled up. So after the whole thing, when my pastor prayed, he prayed for finished, he told me, those where you have problem. My brother, my sister, I don't know what to do. Before I know, for me to tell, I don't know whether I can touch belly, whether I can touch leg. From them, hear me, you are carrying my hand to, I prayed like this, I prayed like this. But for all these things, after that, when I go to the house, the leg, all those swelling is gone. Praise the Lord. After that, after the program, another program. In fact, me, I went to the program. Before I know, see my belly is swell up like this. See my everywhere is swell up like this. Somebody come and tell me, say, see what you have. You get kidney problem. I say kidney, say yes. I say even though I have kidney problem, my God has another one. Even though my God can remove this one and put another one. Praise the Lord. Now the pastor, when I went to the pastor, or when my pastor finished the program, he told me, those where you have problem, me I start from my leg, I start to my head, and I saw, before I know, all this, my belly is gone. Now, after that, all my head is gone. Before I know, the last one, it come and happen like this. Because he said that I have a kidney problem. The last program on the year 2021. So I just go there after the program. I carry the Bible, I touch my head, I hold my tail like this. Before I know, up to today, in fact, I can run 100%. Praise the Lord. All these things, I can tell you, I have an okay money to go to the hospital. You have problem, believe God. As God need it for me, He will do it for you. In Jesus' name. Mawu yɔ dɔ nɛ tso ayiku ƒe dɔlélewo As God did kpakple it for him, lãmevea me. he Bena has ne done kuku your ɖe le own. dziwòa, naxɔ Mawu You dzi se can run eye aleke 100%. Mawu wɔe You na can ya jump awɔe na wò tsã. 100%. Ele tsi Let's kpo have eye ete le another ƒu du testimony gake from here esia now. mate ma wɔe sã o Next eye Mawu testimony. yɔ dɔ nɛ. Next Mina testimony. ne míase ɖaseɖiɖi bubu. If straight to the point, straight to the point. Mention your name, your problem, and Dr. what God has Godwin done for Amedu you. is my name. I'm a medical practitioner. Here we have Shadrach Ugbu. He has two medical conditions. He had a fracture of the right knee, and he has been having some severe pains there. And then the second medical condition is he had a schizophrenia, which is also a mental problem. And after the prayer of the man of God, he just attended the crusade this evening. After the prayer of the man of God, he was instantaneously healed. Now let's hear from him. Praise the Lord. Kafukafu na My Mawu. name is Shadrach Ebana Yeƒe Oku, ŋkɔe nye and I school in Shadrach. TSU here. My testimony goes like this. Yeƒe In ɖaseɖiɖia nye 2011, esi. I was playing with my friend, and we were playing Yenɔ acrobatic gymnastics. bɔlu ƒom. So as I Yenɔ jumped on the fefe air to wɔm perform kpakple my ye nɔviwo. gymnastic art, so on the air, my leg broke. Eye Now in yeƒe 2013, when I entered afɔ my ŋe. SS3, newly in Good Shepherd, immediately when I stepped my foot into the SS3, I just lost my mental health to cerebral malaria. And then after then, I started laughing in the class every day alone. And all my classmates were confused, looking at me and thinking that I'm a mad person. They were asking me, young man, are you okay? Eye nuwo va I nɔ don't know what dzi to yim answer na them ye because abena I ye was dze ashamed. aɖaʋa ene And eye that was the nɔ nu first time ƒom such a ne thing le happened to me in sukuxɔme my life. ŋutɔ nɔ nu So, ƒom le ɖokui si. my Ye parents, yetɔwo due to va lack kpɔ of be faith, they nua took me to megava herbalist, le seeking for solution. nyɔnyɔm o. So the herbalist now dictated that he consulted his gods, and then the gods told him that it was my grandmother that was trying to kill me because she saw that I have a bright future. So in 2018, My grandmother now called us that, okay, that they should bring me, she's going to heal me. So after they took me to her place, she went and bathed me with certain charms, claiming that she was going to heal me. And at the end of the day, we came back and had schizophrenia. That is the present mental condition I'm having. But today, as I come to the church here, during the prayer, I was manifesting, Esi and then takpekpea my knee egbe that I was eye incapable of raising like this, today you yexɔ can see Mawu I'm dzi raising se. it. And the mental disorder, I believe by God's grace is healed, but I'm feeling a cold sensation in my brain. Mawu And this thing has caused certain challenges in my academic life. My GP is very bad, and before I was very intelligent. But because of this, I believe Ebe that God sã has la touched my yenyana academic in nu Jesus' ŋutɔ name I pray. vɔa le And I also yeƒe want to dɔléle encourage dzi you ta la that ye are there. megate ŋu gbava That le if you ŋdeke put your gɔme trust sem in o. the Lord, Vɔa no yexɔ se matter bena what people are Mawu facing through, ekasi if ye you ŋuti believe ye in God, Mawu there's yɔ nothing dɔe. impossible for God to do. Amen. I like Naneke that. mesesẽ na Mawu o eye Mawu wɔ I ɖe sia ɖe le like eƒe that. I agbe me. like. Put your hands together for Ema the dzɔ dzi Lord. nam ŋutɔ. I Ƒo want asikpe doctor na to give Aƒetɔa, her that ƒo big name asikpe, again. ƒo asikpe. Doctor, doctor, what's that big name? I can't remember it. What is the name of that thing? The first medical condition. Use your mic. Use your mic. Give me the big name that the problem the young man The was first having. medical condition is the fracture of the right Yeƒe knee joint. afɔ afɔ Then the second medical nuɖusi condition me is ƒe afɔ aŋe schizophrenia. eye evelia ye nyi be schizophrenia Free. susu me ƒe dɔ ɖe ye le Next ŋku dom nɛ. testimony. Fifia Next Mawu ɖe testimony. gae. See him. See him walking. See him walking. See him walking. Mikpɔ le zɔn. Mikpɔ leke wole zɔn ɖa. See him walking. Praise the Lord. Hear him. The Hear Lord him. has done it again. Aƒetɔ agawɔe This ke brother standing before us, nɔvi ŋutsu ya yi ke nɔ Mr. tsitre Dominic nua Anthony, eƒe ŋkɔe nye 28 years Anthony. old. 7 months ago, he has an Dzinu road adrewoe traffic nye sia accident va yia and he had multiple ege fractures ɖe in his leg. afɔku me And since that time, eye he has yeƒe been afɔ going ŋe. to different traditional doctors and all these Woyi ɖe people to, kɔdzi yi for ɖe healing, dɔkita but vovovowo to gbɔ. no avail. But Vɔa at the prayer of ɖeke man of medze God edzi this o. Vɔa evening, to mɔ ƒe he amea ƒe received his gbedodoɖa dzi healing. fiẽ sia Let exɔ us hear yeƒe from him. dɔyɔyɔ. Mina míase ye ŋutɔ yeƒe nuƒoƒo. Yabi Yesu. Na gode wa Allah sosai yadda ya kawo ni wannan wuri. Da ina tafiya da sanda gashi ya bani iko tafiya babu sanda. Na gode wa Allah sosai ya ba wa sauran yawana karfin tafiya a cikin sunan Yesu. Na Did you gode- hear him? na- Did na- you hear him very well? Na gode wa baba zuwansa taron nan. Na gode masa sosai da Allah ya dalili na samu tafiya babu sanda. Jam your hands together for the Lord. The young man said, since then, he has never been able to walk without these crutches, that he has no strength to walk. But look at him walking there. Put your hands together. See him walking without the crutches. Crutches gone forever. Crutches gone forever. Crutches gone forever. Broken bones joined by the supernatural power of God. What a wonderful God we serve. What a wonderful God we serve. Praise the Lord. We have miracle Dennis. Denison here, 9-year-old. From the time he was 1 year old, he has had an injury to the upper limb and has been draining pus all this while. We call it chronic osteomyelitis in medical parlance. We hear, let the mother give the testimony. Mu yabi Ubangijin Allah! Ni ce mai suna Gloria Benson daga Yoro District. Ina gode ma Ubangijin Allah game da wannan yaro na wanda Allah ya bani, amma shetan ya sa kafa bai yi nasara ba. Míele Na haifi ɖaseɖiɖiwo wannan dzi. yaro da shekara ɗaya, Nɔvia amma le ɖase ɖim shekara le shi Yoruba takwas gbe me. tara yanzu. Emegbe wa agblẽ Yanzu na mi shekara ne 8 mía wanda nake fama da aɖe gɔme shi. na mi. Yaron nan ya kwanta baya iya tashiwa sai dan juya shi yi mishi wanka yi mishi komai. Na zagaye asibitoci duka har nan ma aka sassaga shi a asibiti. Amma a yau nan dama sauran kwana 2 mu zo wannan crusade sai abin ya tayar mishi kuma tsanani bai iya takawa ba. Amma yau nan Allah ya yi aikin shi domin sunan shi miracle ya karba miracle ci. Na gode ma Ubangiji yaro nan ya tashi ciwon nan ya kare na gode ma Allah. Praise the Lord. Did you hear what she said? 8 years now, that when the child lies down, the child cannot stand up. The child will be like log of wood. You have to turn the child here, turn the child there. The child Nyɔnua wants ɖi to go ɖase to be the yebe vi toilet, dze anyi you carry the child. eye But ƒe look at ame the enyi child walking esia perfectly now. eye The pulse ɖevia ma dries up. gate le zɔzɔm Everything o. gone. Na Supernatural. ne na Everybody nu say sia nu si ke ɖevia la supernatural. wɔ la woɖo la kɔkɔe wo la kpe ɖe eŋuti ke wòtrɔ ya la esime ko We'll go wòva la online now. ɖevia tsi te le Let's hear zɔzɔm ɖevia haya wonderful blibo testimonies hayahaya online. blibo enyo ŋutɔ woakafu aƒetɔ. After this, we'll go online. Wonderful things are happening online. Praise the Lord. We have here Gift Loving. That's his name, 35 years old. He has been suffering from diabetes and swelling abdomen and inability to walk with both legs for 3 years now. He has been on many drug, hypoglycemic drug, but at the prayer of the man of God this night, he received his healing. Let's hear his testimony. Praise the Lord. My name is Lovin Jadana. I was suffering from diabetes since from 2019, and I cannot walk like this. And see him walking now. See him walking now. Even See raise him my walking leg. and throwing his leg. Jam your hands together. I cannot squat down like this And and see raise him up. now. See him now I'm demonstrating. shaking. Shaking and bending I and thank rising the man and of walking. God, and I thank God for giving me the strength for doing all these things that I have not done before. Since from 2019, after the prayers of man of God, I just hear all the pains has gone out. I'm not hearing. Nɔvia le ɖase ɖim be nyemegate ŋu le tsitre be afɔ dzi nyuie o. Tso aka eƒe 2024 me. Ke egbea la, mɔ, le mɔ ƒe ame ƒe gbedoɖa megbe la, ye tsitre be afɔ dzi, ye le zɔzɔm nyuie le mia katã miaƒe ŋkume o. Woakafu aƒetɔ. Mikpɔe ɖa, ele yiyim, ele zɔzɔm, ele zɔzɔm nyuie, ele zɔzɔm kple atsã eye vevesese le ŋutilã me afɔ me na wo katã wotso ate ŋu atsi kpo abɔbɔ azɔ. Things happening online. Let's begin from the United States of America. Nane dzɔ le United States of America, we have this testimony from Yavala dzi. Uche Ezeaka, who says that this morning she Njia was la having a burning sensation, noise from inside her body. nane The le left side of ɖiɖim her le rib, yeƒe she had ŋutilã so me. much pain. Eye She could not even go ele to se work veve because ale of the gbegbe pain. mate ma yi ɖe dɔ me But o she elabe le remembered veve that the sem. global crusade Ke is ɖo ŋku on. bena She dutoƒomɔ connected nya kaka le right dzi from yim the opening prayers eye and esime did ke something wonɔ about the final kɔnɛte amen. esime ke Upon the míele mention of the gɔmedzedze final ƒe amen gbedodoɖawo la after the ministration tonight, eye she le says wòtrɔ ya ƒe she, gbedodoɖa she ƒe looked nuwu for the la pain. She egblɔ bena touched la everywhere. But ye the pain was ye no more. vevesesea Pain bu is zi completely eye zi liberated. ɖeka la Praise the Lord. ete tsi te va wɔ We dɔ take you now woakafu to another aƒetɔ location míayi ɖe where teƒe the bubu crusade was taken afi si ke outside dutoƒomɔ nya and kaka le someone dzi yim who le la had been using a stick looked for that problem míakpɔ and ame found ma it no more. ele It kpo comes zãm on your screen esɔ now. e ele The atsi man you zãm see on your hafi screen from wòle zɔzɔm Umuahia, ke zi ɖeka la Abia State. e, yeƒe He said he dɔlélia had nu been tso seated for a long time, ebe yenɔ anyi but teƒe dzidzi after yele the teƒe prayer ɖeka of the eteƒe man dzidzi of ke God, le Mawu he ƒe ame ƒe found gbedoɖa out that he megbe la could rise up edo dzesi and be he yeate ŋu began atsi to te walk. That faa stick eye is the yeate stick ŋu he had azɔ been bɔbɔe using ɖe all the while. eya And ta now he said ye he zãna can do atsi without teƒe that stick dzidzi now. ke And you can see him, yemagate ŋu look at azɔ him moving, atsi look at him atsi moving, zɔntsi look ma at ko him moving, kpɔ look mi at him kpɔe ɖa ele moving. zɔzɔm ele He's zɔzɔm moving and he's ele almost Your zɔzɔm hands, your ele hands, your zɔzɔm hands, your God, hands. supernatural nyuie power of God has dziƒo set him ƒe free. gaɖeɖe We now va wɔe also ablɔɖevi take you to Ejigbo eye míayi in ɖe Lagos, Dzigbɔ where Edzigbo another le Le power of God Lagos has Mawu ƒe also ŋusẽ done la wonders. ewɔ Look at the nu supernatural amlimanu le as we take teƒe you ma to Ejigbo, Lagos, míakpɔ live. nu si ke mawɔ le Edzigbo live woakafu aƒetɔ ƒe ŋkɔ woakafu ɖela Yesu Kristo My name is Sister Violet Ogunbayode from Ilewe District, Lagos, Nigeria. By the grace of God, I've been having ulcer since 1986. I have gone to different hospitals and I've been living on medications. During the last crusade we had that was held at Ibadan, the Lord divinely healed me. And before then, I also went for a test. I was told that my sugar level was high and that there was cholesterol. And after the crusade, I went back to this test, and both the sugar level and the cholesterol disappeared. And I thank God. Praise the Lord. As you are hearing the testimony, esime your ke mi se supernatural is taking ɖaseɖiɖi place. mi le Very ɖaseɖiɖiwo soon sem we la will round up, but let's hear miatɔ hã like two ave me na more mi before we round up. Let's have another testimony from here. míase ɖaseɖiɖi bubu tso Nigeria woakafu aƒetɔ We are having Kurifo Ibrahim. nɔvi Kurifo It's still Ibrahim happening. She had On the been, way. she had been deaf and dumb from birth, but at the Wait for her to come. deaf and dumb from birth. Deaf and dumb from birth. Yes. Deaf and And dumb dumb from birth. Hallelujah. Na farin ciki da godiya a gaban Ubangiji Allah saboda yarwata jiya mun zo da ita ba ta magana tun da aka haife ta. Na yi farin ciki sosai yadda an zo mata addu'a. Tana ji magana. Ina farin ciki Allah ya kara bude mata fiye da haka a cikin sunan Yesu. Please, can we test her? Praise the Lord. Wonderful. Wonderful. Everybody say wonderful. Say wonderful. Say supernatural. Deaf and dumb from what, how many years is she? How many years? Ask the mother. From what we are seeing, she cannot be less than 20 years now. That's what the mother said? The mother is not sure of her date, of her year, of her birth, of her year of birth, but from over 20 years, years, deaf and dumb. Hear me very well. Over 20 years, deaf and dumb from birth, can now speak as you hear her. Put your hands together for the Lord. She is excited. She wants to speak more and more. God bless you. God bless you. Nɔvia le ɖase God ɖim. bless you. Ele gbɔgblɔ be yeƒe via The Lord has done enye it. mumu eto ku nɛ eye aɖe tsu And nɛ. as she continues Ƒe to blaeve nye speak, sia ke every gbe wòtrɔ day ya la will be perfected. edze nuƒoƒo eye ɖevia ma le Praise nu the Lord. ƒom. Wotsɔ mikro nɛ eye wòle nu ƒom. Woakafu Aƒetɔ The next Mawu wɔ testifier amlima is nu. Purity Afiniki. Wait for her. Wait for her. Thank you. Purity Afiniki is a female. Praise the Lord. My name is Martha A. Danjuma. This is my daughter, Purity Ndefiki. Since December, I carried this child, went to my village. So, I don't know what this, the girl sleep and she wake. She no turn her neck like that. They chin her neck like machine where they used to chin. She no turn like that, but by the grace of God today, today, Today. they pray. Today. Man of God, pray. She gave her healing. Permanent. Praise the Lord. Nyɔnua be kplɔ eƒe via yi ɖe kɔƒe me eye ɖevia mlɔ anyi ko wòfɔ koa ele nu wɔm si ke abe Woman, good woman. Praise the Lord. edze tsi ene. Ke esime ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa wòtrɔ ya la, ekpɔ hayahaya blibo. Woakafu Aƒetɔ. Ame ɖe do wòle be dziƒo ƒe ŋusẽ. We have Dziƒo ƒe four more ŋusẽ. days to go. We have 4 more days to go. And every day we will be growing higher and higher. Rise up and begin to worship the Lord. Remember, tomorrow, 7 o'clock, 7 o'clock, praises will start. Opening prayer will start by 6:45 for pastors, ministers, and professionals. Let's open our mouths and worship the Lord at this time. Thank God for visiting Taraba State and visiting Africa and visiting the world as a whole. See testimonies online, testimonies Minɔ from ɖase various ɖiɖiwo places, sem le various parts of the world. yava le Power dzi connection. le Pray teƒe and sia say, Lord, teƒe. we thank you. Mawu Thank ƒe you for what you have ŋusẽ done. le Lift zɔ up your ɖem hands and worship the Lord. eye Lift wòtsɔ up your la hands and míayi praise edzi the Lord. eye Lift mía up your akpɔ gome le hands and bɔbɔ honor his ke name. Lift up wole your wɔ hands la and me. be glad and Eya rejoice. ta afi sia afi This ke is mi le just la, day two. mitsɔ Tomorrow will be greater. Tomorrow mía will be greater. míanɔ kɔnɛte le And yava those la of you wo katã who dzi are coming for morning ne session miakpɔ tomorrow, gome le make an dutoƒomɔnya appointment with kaka God me. here. It Eye was very wonderful today. etsɔ la Some of you sent text míaganɔ messages after the míagayi ɖe message today dutoƒomɔnya kaka dzi. and see the way God blessed you. And I believe tomorrow will be greater. Be here Etsɔa míagayi ɖe mía Pray bɔbɔa dzi. that tomorrow will be greater in your life. In Jesus' Eye do gbe ɖa name we nàtsɔ kafukafu na pray. Mawu elabena egbe nye ŋkeke velia eye tsɔ la Mawu la agawɔ gãwo le wò agbe me. Le Yesu ƒe kɔ míedo gbe ɖa le. Fofo míeda akpe na wò eye míesubɔ wò. Míede akpe na wò, míele dzidzɔ kpɔm elabena wòe nye Mawu. Dzi le mía dzɔm elabena nèva srã míaƒe denyigba kpɔ. Nèva srã Afrika kpɔ, nèva srã Togo kpɔ, nèva srã Australia, nèva srã Amerika, nèsrã China, nèsrã Asie, nèsrã Canada eye nèsrã xexea katã kpɔ. Míeda akpe na wò le nu sia nu si ke nèwɔ la ta eye xɔ bubu le Yesu ƒe ŋkɔ me. We thank you for your Míeda servant. akpe na wò We ɖe wò thank you subɔla for ƒe our agbe Father in ta. the Lord. Míeda We akpe na thank mía you tɔ for grace gbɔgbɔmetɔ upon ƒe his agbe life. We ta. thank you for your power and your Míeda akpe anointing. na We wò thank le you you wò are using ŋusẽ him as kple instrument to wò bless this amisisi generation. si We ke are le dzi. asking Míeda that akpe you na wò renew his elabena strength enye more and dzime sia more ƒe in apostolo. Jesus' Eye mído name. gbe ɖa be nagayɔe That the gawu le remaining Yesu 4 ƒe ŋkɔ me. days will be Eye greater ŋkeke ne gale than ŋgɔ na mí all la, that Aƒetɔ la, happened so far nu si ko since dzɔ the va yi global la, crusade started. so kaka Make gake me this dutoƒomɔ crusade nyakaka dze gɔme unique la, and Aƒetɔ, unprecedented. le As your dutoƒomɔ people go nyakaka sia me tonight, la, go gãwo with us. gãwo Bring us back no su tomorrow. mía si. Aƒetɔ Those who esime are ke coming in míele the morning, dzidzi mí mí míele 6:45 yi ɖe míaƒe a.m., aƒewo me, bring ame si them ko back. tso teƒe And those dzi who va are la, coming in the kplɔ wo afternoon, aƒeme 3 bɔbɔe ɖe. p.m. for lunch Eye hour, Aƒetɔ, bring them etsɔ back wetrɔ safely. me la, And those who are gatɔ̃ me coming la, to kplɔ crusade wo va ne tomorrow, woa every one aɖu of us nugba kple joining the Aƒetɔ crusade, la. you will answer Eye the desires of our na bena hearts in ne wova Jesus' dutoƒomɔ name. nyakaka me tsɔ la, Protect your na people as they are ana going. ɖoŋtsi Clear the road before wa them. ana Thank ɖoŋtsi you wo le because woƒe we know hiãwo you nu. have answered. Akpe nɔ In elabe mínyae Jesus' bena nètɔ na name mí. we Le Yesu ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Another Amen. amen. Minam amen bubu. Thank you and God bless you. Akpe na Mawu ne yra mi.